Panyabis kaulâ sasarengan. Kasala'an nyo'on Kaulâ sakanca bhunga pamili. Ngatorana kaulâ kasennengngan lèbât èsson Ramayana, kèr-pèkkèran wa' persatuanna. Ka' Mas Arya wa' Basila. Sanonto toka karjo. Iyo, Mas. Iyo, Mas. Bilâ Mas Ari mamana Yuni. Rowa silana rè matamoy mamana Yuni. Rowa Tayyib Halimatus Sa'diyah. Eppa' sè seppo, dhungan Eppa' Asis. Rowa Pa' Judi, jhughân Pa' Mat Saji, wa' Pa' Edi, jhughân Pa' Ma'adè. Anèko padâ noro' bhunga. Sè bâdâ è labâng mèsem rowa Rusdi jhughân Etim, rowa Zaim, aèriya padâna polo-polo. Rowa Matraji, jhughân Pa' Etto. Arowa Edi, jhughân Desi. Bilâ Mas Odilina, Rosiki wa' Sulastri, sè narèma tamoy rowa Pa' Apel Ramlan. Pa' Apel Retno, Pa' Apel Ma'arif, Ka' Sattari Taman, Odi jhughân Osan Cisaruji. Rowa Suyiti, jhughân Ka' Suri, Ka' Adawi. Arowa Mukit Adi, jhughân Rusdi. Napè polè rowa bâdâ Endri, wa' Mas Ari Sila, tanto arassa. Maca kèjhungi tolèn Sanjaya, ira kendhè'è sanonto popong apolo-polo. Mulya. Tarètan Mas Ari Lè'. Arèsa nonto. Tekka Sè èkoca' Yana Yuni. Rowa Nyonya Sila, Mamana Yuni, andi' janjipun kita. Bapa' Taib Lè', Ibu Alimatus Sa'diyah, èkoca'an, ya, na', ètun, mamana ètun. Wa' sè seppo Bapa' Aziz, Pa' Duti ta' katinggalan. Jhughân Pa' Mat Saji, Bapa' Ator ghi, Dek Semulja minangka Ketua dari Kerpekkeran Bapak Apel Ramlan, jhughân Bapak Apel Tekno, saya jhughân Sattari, calon karja tangghâl 2 bulân 10, sè madâteng ka Rukun Karya. Panèka sasarengan Risa Kanca Bunga Family lèbât èsson Ramayana Syuting. Ramayana. Bapa' Edi, kong-langkong Pa' Ma'adin, ta' katinggalan. Saudara Elaba, Rowa Rusdi. Napè polè rowa Nyonya Tem, rowa Sahid, Airia, Ayana, Laila, Mama Laila. Wa asonne Serama Yana, syuting Ramayana. Rowa kuwadena sè Erni Ulan. Wa panggungnga sè Putri Kendhil. Bunga Family sè dhâddhi hiburan, Mas Ari. Arowa sila Mamana Yuni, Bila Tayyib, rowa Alimatus Sa'diyah. Sa'diyah. Mon arowa lè', Tretan Mas Ari. Sanonto tekka'a karja, tekka'a karja. Kerepekaran persatuanna, persatuanna. Andi' janji lè' molaè bilâ arè sanonto sabâna noro' bungana. Rowa Endi labân Rusdi, rowa Mukil labân Adile, rowa Suri sè dhâri Tasèk. Pa' Apel Ramlan, 5 bersama Bunga Family di Istana Kerpet. Giran, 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 giran. Halo semua. Jauh kaki kami melangkah, tapi takkan pernah merasa lelah. Meskipun kerikil-kerikil tajam berhampar di tengah jalan, semakin kami bersatu takkan lekang oleh waktu. Meskipun rintangan-rintangan selalu ada, kami terus semakin melangkah dan berkarya bersama Karawitan Tradisi Pulau Madura. Itu dia, Bunga Family. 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 Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku. Itu sudah hal yang biasa. Namun yang sangat menyakitkan, seringkali dan sekian lamanya kami hidup dalam sangkar emas. Namun di dalamnya penuh dengan penghinaan. Ketika terlepas tercipta suasana yang sangat indah di atas panggung si Putri Kendil bersama pelaminan Agung Erni Wulan dan didukung oleh sound system si Putri Gemar. Itu dia, Rama Yana. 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 Dengan terdengarnya ketukan-ketukan gendang, bunyi gamelan yang menyalun syahdu, itu pertanda kebahagiaan yang akan Anda peroleh, dan sesuatu yang dimulai dari dalam takkan pernah luntur. Meskipun terkikis adanya waktu, karena kali ini kami ditemani presiden-presiden cantik. Itu dia, Neng Ida Kendil Seta, Pak Ibu bersama Ibu Pimpinan Neng Supriyatin Sedia, diundang langsung oleh Sebul Aja Ananda Mas Heri Seta Celeng bersama Nyonya Sela, diabadikan oleh sorotan kamera. Itu dia, Seta Roni Rusuh di Rolis Batu Putih dan Ramayana, Yana, Yana, Yana. Record. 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 Hidup adalah perjalanan dan penuh perjuangan. Aku akan tetap bekerja keras, tak peduli dengan keadaan cuaca hujan atau panas. Karena ada hinaan pedas yang harus kubayar lunas. Omongan dari mulut orang-orang yang tidak berkelas. Dan aku yakin, dengan aku bekerja keras, insya Allah aku bisa membuat hidupku yang lebih pantas. Karena atas dukungan para mitra, kami ucapkan selamat menyaksikan. Sikan, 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 sikan. Oh. Perjalanan hidup penuh dengan liku-liku. Arowa memang dâjâ, sè laku bunga famili, Sonnama Ramayana. Persatuan akhir pikiran, Pak Abel Ramla katuana. Rowa jhughân Pak Abel Rikno, kancana padâ apolong. Salam, salam ra kaatoranna. Rowa majelis pon padâ bâdâ. Kak Satari rowa Rubel Antiapes, sè akarjâ'â tangghâl 2 bulân 10. Èsotèng bân Ramayana, Sonna Ramayana. Wadâna Erni Wulan, bunga famili Putri Kendeng. Wa tamamna lèma taon, sampè' polè Pak Abel Rikno. Allah, sè bersama dia. Yang ada Entara wa' ka Mas Ari, napè polè rowa sila. Sanonto tuan rumana, èkanèyat padâ teka. Pojur Jaya wa' pon nalongku, sakalangkong ma' palongkuna. Arowa lè padâ kompak sabâlâ noro' setengah. Sabisan padâ apolong, pottrana pon ajhâr-jhâjhâr, èkanèyat pon padâ nyèttong, sabâlâ pon padâ jembhâr. Èkanèyat tinggalè sataon, arè sanonto teka ongghu. Bunga famili panggung Putri Kendeng, arowa Pangèran Butes. Sè nga' bâdâ mobil. Ta' kèra. Mobil la èator jârèya bâdâ tempat parkir, apa? Lah, arowa ta' parcajâ. Salaman, salamet iku. Kong-langkong, nèka ampon tandhuk jhughân dâ' labâng mèsem karaton. Kèr-pèkkèran, sè ka'dimma è bâkto samangkèn Raja Sehari mènangka Mas Ari sè ngacèlèt, sè akarjâ, asrengan Nyonya Sila sè ampon jhughân è bâkto samangkèn ngowasaè sampor otabâna selendang sutra alias selendang kasugihan. Bâkto sanonto èserra'aghi dâ' kadhika Mas Ari sè ngacèlèt. Dhu, rowa. Nyonya Sila, asarengngan bhisan èpon. Ghibâ dânto. Dhina cè' cacaè ghâdhiyâ, ghibâ dânto, bhâi. Dâ' Mas Supriyatin, bhâi. Jhâu anu kan ini. Adhu. Labâng binè'na jhâu, ih. Semma'. Apana semma'? Rèya la. Ma' abit. Iyâ. Oh, toronan. Apa rembhâk? Oh, bâdâ rembhâk nè'-kènè'an nèko arè. Bâdâ rembhâk, sè èkarembhâk ghânèka ta' ollè bâdâ rèng tao. Mon bâdâ rèng tao dhâggi'ân tako' lanjhâng. Rowa. Jârèya bân bhisanna la, yâ. Iyâ. Kembang. Mas Tayyib jhughân mènangka bhisan èpon, Bhâjârna ghâllu alias kèjhungè ghâllu neng è labâng. Alhamdulillah, sanonto èparèngè paddhâng. Arowa kadhâjâ paddhâng ghunong. Lah, berjajar ghâllu, berjajar. Toju' saè, manjheng saè. Mon sè ngèjhungè ghânèka manjheng, jhâ' toju' bhâi. Gendhing sè bhâdhi kaator ghi' ka'dinto. Ular kambang nomor 300. Ya, ya. Ya, naca'na sè ngacèlèt, ya, dâ' remma. Heeh. Gendhing Ular Kambang. Ular kambang. Bagus. Èkella, ibu jelas guna gini kok. Mejo bunda. Kursi. Masuk gua angin nyolong. Bagus. Cuma aè pinggir itu. Oleh di gendhingnga ular kambang. Mas Sarile sè ngakelet. Nyonya Sila. Ajhâjhâr nèko sabisan. Senneng bhunga tadâ' padâ. Kak Mas Arif, Mbak Sila. Sabisan nèko bâ'na Ka' Tayyib Mbak Alimatus. Bagus. Erset ghân sakonè'. Sè sabisan pon ajhâr-jhâjhâr. Ya orè ora jamu. Sè sabisan padâ ajhâjhâr. Iyo, Mas. Pon arwa lè' ngayana yuni bân ayana ènti. Iyo, Mas. Iyo, Mas. Arèsa. Èkaniya tekka hajat sanotopon along-along. Iyâ, sobat. Mas Ari sè ngacèlèt jhughân pon santos ta' kasomaran senneng bhungana è labâng, tantona labâng mèsen karaton kèr-pèkkèran. Sè saterrossèpon ghi' ka'dinto bhâdhi toron para penari-penari cantik dhâri Bunga Family. Famili kantona sè ghunang-ghunang. Bâdhi nojjhu dâ' ka kèr-pèkkèran. Saudara Mas Ari sè akarjâ. Dâ' Mas Ari tantona. Sè ngajhâlâ. Ya, kanca èngghi sè gambhira. Sè gambhira. Alèrap-lèrap banyu nèng segara. Ayo, banyu nèng segara. Anglèya nompa' prau layar. Prau layar. Èng dina Minggu ghi' pariwisata. Alon praune wis teka. Ya, yo, ya. Banyut binella ora jamu-jamu karo mèsem goyo. Ngèlangake rasa raleso. Adhi' jawel jebul wis sore. Wirdhi ngalompo katon nyambut gawe. Asik. Nyambut gawe. Alemboy kene kok pon dadi panggung. Asaroy. Tumengga nyambut gawe. La dhika iyâ, Dek, bisa neng ibu dina. Deki bisa iyâ, Dek. Bagus. Ake sekle. Wak Rubil, sè anti apes, ta' kèra nyorot nèko, Wak. Sè kerjâ ghânèka sèyapa? Tangghâl 2 bulân 10 sè Rubil. Wak Selor nyo. Alon praune wis nengah. Wis nengah. Ya, ya, ya. Banyu dinella. Ora jamu-jamu karo mèsem goyo. Ngilangake rasa raleso. Adhi' jawel, Mas. Jebul wis sore, weteng kaloko katon ngawe-awe. Rayu gani bajik wali-wali. Dene eso'-eso' tumangga nyambut gawe. Alemboy, Lè'. Bersama kèr-pèkkèran persatuan sè akarjâ Mas Ari sè kacèlè. Itu dia Nyonya Sila. Walah, Tayyib. Oke, serek jadi kok Tayyib, Bos. satuwana, rowa kèr-pèkkèran. Sè sabisan sanonto cè' jembhârrâ. Andi' niyat sanonto ta' kapèkkèran. Èkoèr kènto jhubâ'na. Rowa Lè' Masari tekka ka rajâ. Sè èkoca' rowa ayana Yuni, Nyonya Sila bapana Yuni. Sè sabisan la bengka' tajhi. Tantona ayana Edi, Alimatus mamana Edi. Waduh, asaloy. Begitulah, begitulah hadirin Anda telah menyaksikan acara tari tradisional Madura yang dibawa langsung oleh putri-putri Bunga Family. Putri-putri Bunga Family sengaja bergoyang senggol di hadapan para penggemar semuanya. Itu dia di atas panggung si Putri Kendil di Istana Kerpek Keran. Maddhâ tolèn tika toron, entar majârna Mas Ari sè ngacèlè. Anèko ma' è panggung sè Putri Kendil. Èntarè maddhâ èntarè, sanonto tekka akarjâ. Wa' Kaji, Wa' Kaji, sarongnga konèng. Ramayana, rekod bân Ramayana audio sound system. Anèko padâ apolong, sanonto ma' along-polong. Dhu tolè maddhâ lè' noro' abulâ. Èntara ka kèr-pèkkèran, adhu lè' ma' sè akarjâ. Karjâna sanonto Mas Ari sè ngacèlèt, Nyonya Sila nèko nyonyana. Mon è dimma anèko bisana sè dhâri Palongan. Halo. Dimma jâ, wè? Bâdâ dhiyâ engko', la. Arowa. Bâ'en ma' lebur ajhâjhâr bân bubidel-bubidel nga' jârèya, wè. Marèna cè' rèng nyamana èsoro toron, lu. Èsoro toron, nyo' bânnè èsoro ajhâjhâr bân bâbinè'. Èsoro entar ka Mas Ari sè ngacèlèt. Sè ngacèlèt? Iyâ, rèya sè akarjâ. Wah, mon ta' èpacèlèt langsung, lho, pacèlèt laju. Iyâ, ton bunga karepè. Rowa ngacèlèt langsung èko. Jhughân Nyonya Sila ghânèka tantona. Duh. Laèn Nyonya Sila. Padâ-padâ kalambhi bân bhisan dâri rokonna, tuh. Rokon. Oh. Èpangacèlèt kèya sè Sila. Heeh. Dinè soso'an kok bâdâ. Lah, nga' ghânèka. Kabulâ masa. Ta' osa josok. Ta' osa, mon cara nèko. Heeh. Nyamana, kayak gini, ya. Ngono, ngono, ngono. Ke sono, ke sono, ke sono. Heeh. Iya, kolè', kolè' ghi' engko' pangacèlèt kèya. Pak. Heeh. Ta' narèma. Ta' narèma, kabisan ta' narèma. Kolè'na bâdâ neng è jhârâghânna jârèya la. È Supriyatin. Heeh. Sè Rusdi bâdâ neng è. Wah, ngacèlèt. Itu dia bersama sè ngacèlèt Mas Hari Ker Pikiran dengan Sam. Lah, paratèn jârèya. Èdhudhi bâdâ apa jârèya? Ola' sennè. Sènga' ghâtel jârèya, Cong. Sè nangghâ' bâ'na paghi'. Jârèya? Iyâ. Enjâ', enjâ', bagus, ghântheng ente, ya. Nang. Duh, neng Mulja. Nèka Mas Ari, Lè'. Èkoca' ayana Yuni nèko Nyonya Sila. Mamana Yuni. Bagus. Andi' bhisan ghânèka jhâu dâri Jember. Dâri Jember? Heeh, dâri Jhâbâ. Wah, rowa, Jawa, Jawa sana, Jawa sana. Nèka Tayyib, Lè'. Èkoca' bhisan ayana Edwin. Ra' Nyonya Alimatus. Mamana Edwin, Mas Ari. Ghânèka Mas Ari sè akarja sè ngacèlèt. Èkanèyat pon bilân mola. Pon bilân mola. Akarja sanonto akarja, tamoyya è bâjâ lagghu ghânèka pon padat. Ghânèka Mas Ari sè ngacèlèt, grup Ker Pèkkèran. Ker Pèkkèran persatuanna Kak Sura. Mantap, ta' gini. Katuana. Tayyib. Ini itu mantap betul. Nèko ayana Yuni bân mamana Yuni, Lè'. Sè bhisan kok semmesem, janji pon ètekkanè, Pak Abel Ramla. Heeh. Satarètan noro' bhungana. Ghânèka katowana Ker Pèkkèran Abel Ramla ngèrèm pertama. Napè polè sè seppo, anèko ta' katinggalan. Duh, padat tamoy. Kak Mas Ari Bak Sila. Kak Taib wa Halimatus. Hilo Taib Halimatus. Sabisana pon acara cacar. Sabâlâ pon noro' jembar, jembar. Ghâruwa bhidhâna Tayyib Alimatus nèko si Rubil. Persatuan awak Ker Pèkkèran. Sè ta' kèra nyorot Rubel. Abel Ramla nèko ngèrèm pertama. Abel Rikno, Abel Selor nyot ghânèko pon padâ ngèrèm. Abel Makrif. Padâ apolong ka Satari. Si Rubel anti. Apel Ramla. Rowa Kak Dodi padâ amoyo. Tamam, tamam, ih. Bagus. Kak Dodi, tamam padâ longa moyo, moyo. Kènè' ko' lè. Tantona kalèbun anom padâ bâdâ. Rowa Santari lè. Pon marè angka. Oh, Kak Sura. Nèka nompangana marghâna nèka calon karja. Tangghâl 2 bulân 10, Abdurrahman. Nèka Pak Apel, Rikno, Apel Selor Nyot nèka tamam padâ ongghâ. Wah, Ispandi jhughân padâ ngèrèng. Betul. Anèka pon padâ ongghâ. Warti. Anèka ombana Iqbal. Anèka jhughân pon padâ ngèrèm. Rowa tamam padâ ngèrèm. Ispandi lè. Abdurrahman. Sè dâri tana nèka pon nyonyana. Pon padâ ongghâ. Dâri tana padâ tompat. Padâ ngèrèm anèka dâri mabhunga'an. Dâri terro mabhunga'a Mas Ari sè ngacèlèt. Tantona ma' sè ngacèlèt. Wardi. Para bhunga Mas Ari. Penyonya sila. Lèbâna ma' jhâ' tompaka, jhâ' tompaka. Jhâu semma' padâ dâteng nandhâ'aghi padâ ngèstowaghi. Kompak, Wa' Wardi lè, pon marè ongghâ tamam. Napa pon ro Abdurrahman sè dâri Waled Mèra. Anèka sè dâri Waled Mèra, nyonyana tamam. La bâlâ, pèssèna padâ èsolor. Nèko pottrana kèr-pèkkèran, anèko nyonyana tamam tolè. Wah, nyonyana Asmayu pon padâ ngèrèm, Lè. Anèko ta' katinggalan. Adhu, sènga' apisan jhâ' atoro' fitnana orèng. Tayyib. Bilâ Mas Ari sila, mamana Yuni, sanonto pola tekka, tekka. Bilâ Tayyib nèko pisana nèko Wardi ngèrèm dhi-bâdhiyân. Sè èkoca' nèko Wardi, tantona terro jhughân mabhunga'a. Rowa Tayyib, Alimatus Sa'diyah, èkoca' dhungan pisana Mas Ari. Bilâ Tayyib Alimatus Sa'diyah, Lè, kènè' pisana. Mantap, ikhwan, lebur, ikhwan. Kèr-pèkkèran anèko sè akarja. Arowa Pa' Apel Ramla katowana. Pa' Apel Rekno jhughân narèma tamoy. Tamoy. Bagus. Asal èsolor nèko padâ bâdâ jhughân terro mabhunga'a. Mantap. Penerus pikir-pikiran. Èko sè adi' è Solor jhughân ghi' pottrana Apel Ramlan. Aduh. Adiko, adiko, Pak, bâdâ bâdâ. Adiko, Pak, Putri Natasha. Adè. Adiko, polong berbulan. È Solor sè adi'. Adiko, polong berbulan. Anèka jhughân Mas Gandrè Anom, rowa kènè' arowa Putri Natasha, sè sampèyan sopon along-polong. Wa' Mas Ari Sila tanto arassa. Mogi nèko padâ amate. Pèssèna pon èsonor. Dendul satèya. Dendul. Lo mau ngomong, Dendul. Dendul apa? Padâ kompak. Rowa èdi padâ. Yusmia madhâk ngèjhung ngèjhungan. Bâ'na adheng anèko polong bân bulân. Arowa kasuri padâ apolong. Kèr-pèkkèran anèko masè akarja. Nèko Pak Haji sè èkoca' jhungan sè seppo. Wah, asa'adè majhâdhi'na Kak Mastani. Jhâ' nyarè laèn saomorra, jhâ' co-ngoco. Arè-karè èso'. Pak Apel Ramla tantona kèr-pèkkèran. Rowa Pak Apel sè lornyon, pon padâ nyarè matamoy. Padâ tekka kana' potona Pak Apel, tang pèkkèran masari. Pottra sè duwâ' dâ-padâ Bilâ Pak Ma'aden, Pak Asari, polong bân bulâ. Bân Pak Aziz, anèko padâ apolong kabbhi. Jhâ' kabhuru. Bulâ along-polong sennengnga. Dina Pak Aziz, arèya polong satarètan ta' nemmo tadâ'na pèssè. Lah, bân Ma'aden. Èkanèyat jârèya lakar. Heeh, kong-langkong, ghi. Mator sakalangkong. Mas Ari sè ngacèlèt jhughân mènangka sè mokka' pertama alias tuan rumah, ghi ka'dinto Nyonya Zila. Ka sadhâjâna jhughân sarengngan bhisan. Tayyib jhughân ghi sadhâjâ. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para lu-bâlâ sè ampon aparèng kabhunga'an. Maddhâ toron, adhulè, maha maddhâ toron. Yuk, ayo maddhâ toron. Kare Duta Novi. Bagus. Ya, mohon maaf, sapora jhughân kong-langkong, editan nomor 1, kong-langkong, ghi. Awas, mereka, Erika. Bocor Jaya jhughân. Ta' katèngghâlân sadhâjâ. Sadhâjâ para undangan jhughân sè ampon longgu. Nyo'on maaf sapora jhughân lagi sè nyambut satu per satu, jhughân nèka Pak Roni Roro Bularis jhughân. Abos pecot awak, ghânèka padâ awak Mas Duki. Mon arwah lè', entara ka nomor sèttong. Wae dissa' lè', modho calon kaharja. Pangapora kaulâ Pak Kalèbun, Taufik pangapora. Pangapora. Kaulâ alongghu. Iyâ. Iyâ, Pak. Bâ'na duluan bân engko' ghellâ' ta' iyâ? Arwah, èpabâri' dâ' emma engko' Edi. Edi. Pelmo sayor. Dâ' emma Edi ma' èpamellè es malo. Heeh, kodhu. Pojur Jaya, engko' semmar mèsem bâdâ dimma, Di? Kodhu nomer 4. Sè laèn. Si panas dingin ghi' bâdâ nomer 4. Yuk. Putra Pakondhâng Palamboyan jhughân ghi kong-langkong. Ghi ka'dinto asarengngan. Jadi ka Gandring Anom, Saudara Rusdi jhughân kong-langkong. Nèka sè bhâdhi nandheng Saudara Edi. Can sapara dâri desa. Jhughân katorraghi selamat datang, pendahulu Los. Sè bâridu. Los, Roni alus. Jhughân katorraghi selamat datang. Weh, tanan. Yuk, los alus lumampa'èpon akadhi ghedhing. Weh, tanan. Sakalangkong longghu. Putra Singo Laut jhughân longghu laris. Mon anèka. Bagus. Èko gendhing wètanan. Bersama. Ruwa Edi lè' senengan tengnga. Ruwa Ali ayana ita. Dua Nadim luar ruwa disa. Anto nama calon karja. Tangghâl 15 bulân 10, atas nama Pocol Jaya. Napa polè Pak Kalèbun Taufik, tanto nama calon kadhi. Andi' niyat dikaterengkaan. Lapa-lapa terèsto, Pocol Jaya, Plamboyan, Roa Daya, katowana. Apel apot pabâliyâ tèngka marghâna marè akarjhâ. Ya torè, wa', ya torè, norowa è dhurungan sè nandhâ. Putra Kades bhâsarèpon alongghu. Napè polè arowa ma' Janur Kuning, sakalangkong palongghuna, bhungana tadâ' nandhini. Along-polong mara anèko, Bunga Family bân Ramayana, dho anèko sè Bagus. Lah, ghânèka ahli parènta jhughân sè akarjhâ'â jhughân ghi dâri Pocol Jaya, Istana Ukir jhughân. Dina Pocol Jaya bâdâ Dayat kong-langkong ta' kadhighâlân nèka Walet Merah. Dâ' emma ko' Sarwini rowa. Sarwini dâ' emma Walet Merah rowa. Arèya. Heeh. Sè HP lepot sè panandhângnga. Jhâ' anu, Bun, jhâ' anu, Bun. Iya, iya. Pak Kalèbun Taufik. Aduh. Engko' mon Pak Kalèbun jârèya nangghâng engko' burung ta' ngala' akorbiyan, jhâ' ta' ngala' pèssè, jhâ' burung ko'. Sarowa. Iyâ, Lè'. Heeh. Walang kèkè. Tandhâ' dâ' toron, tandhâ' dâ' toron. Tandhâ' dâ' toron, yuk. Yus. Yuk, walang kèkè. Mayu. Laju, laju. Heeh. Sip. Pon arowa Pak Kalèbun Taufik. Ayo, ayo, Yus, ayo, Yus. Pak Kalèbun. Tuli, Yus, tuli, Yus. Andi' niat Pak akarajâ'â. Ya, Bun. Kalèbun Taufik. Iya, iya, Bun. Bisa, bisa, bisa. Arowa Ali Ayana Ita. Pak Kalèbun Taufik. Nama jhughân akarajâ'â. Yo, tangghâl 15 bulân 10. Cilelelelelele. 15 bulân 10. Ma' cellep, Bun, dâ' rum. Arowa. Nah, asik. Bagus. Bunga melati, ma' bâdâ ka imam longguran. Rowa Kalèbun juluki. Titisan lap-alap. Asik. Sakalangkong longguèpon, separ bésem rowa pon dâlem. Sakalangkong ma' palongguna, Pak Kalèbun Taufik, Lè', arowa ma' sè akarjhâ'â. Ayo, ayo, Pak Kalèbun. Pak Kalèbun, Lè', ampon nangghâ. Ah, ghânèka pon nangghâ. Barang tengnga ma' jhâ' nyamana Ka' Suro. Duh, kobâsa jârèya nangghâ, ghi. Ali. Gusar, jârèya, gusar. Rowa Abel Saidun. Putra Sonita, selamat datang. Cahaya Family jhughân pon anu. Sakalangkong palongguna, ma' palongguna. Duh, gusar bân Pak Kalèbun Taufik tadi. Burung ma' laju enter, Bu. Enter, serius ta' kè' pokang gitu. Noro' dhâggi'ân, sih ya. Heeh. Ayo, Dayat. Karè bo'en karè, Yat. Mara ka attas. Heeh, ayo. Sarbini dâ' emma engko'. Wah. Mayu. Tonèman jhughân ghi' kong-langkong nèka, sè pojhur jaya, tangghâl 15 bulân 10, tantona Ali. Pak Mudin nèko. Lah, jârèya sè teppa'. Bârâmma, Bun? Pak Mudin dâ', Bun. Heeh, kalèbunna penyanyi ghâllu. Jhâ', engko' mon kalèbunna ta' nyanyi, engko' lesso. Duit. Duit, Bun, duit, Bun. Yuk. Pak Mudin nih. Itu kan kok langkong, Ki. Ta' kèra nyorot sè bungso jhughân katorraghâ selamat datang. Jhughân Buser Alam, Dimas Loto, Longkulale. Korbesa. Oh, yuk, toron kabbhi. Toron. Kabbhi. Dina, Dina. Presti, kabar Dina. Asik. Goyang apa lempo? Ayo, kong langkong ghi' nèka, asrengan di deretan nomor 2, tantepon. Ayo, tasèr ta' ro-nèro èntarè, dâjâ. Resti, Dina. Bagus. Tulin. Tulin. Ya, Tulin ka tasèr. Tulin ka tasèr, ta' ro-nèro. Bagus, bersama tasèr ta' ro-nèro jhughân ghi' kong-langkong saudara Suhriyanto, mènangka katoaèpon. Asik. Kak Jete. Tulin, dâ'emma Tulin, Di? Tulin. Iyâ, è diyâ, Bu. Sè diyâ, Bu. Jutip rè' tarè, rè' roma. Heeh. Madâteng Tulin. Tèko' medhâ. Yuk, giliranna nomer 2. Marè nomer 1 la molè, ayo, nomer 2 ongghâ, iyâ. Oh, berarti rèya, ya? Lanjut, pos arowa ka nomer 3 ollè lekkas. Mon anèko, anèko ma' terpasar, nèko ma' jâtèma' ta' siri padâ apolong. Putrina Tasèr labân Buleleng ma' iyâ kosa. Kèbâ ma' lejjhânan. Kèbâ lejjhânan. Madhâng jhâlân ajhâlâna, ma' on-laonan. Arowa bâdâ bâktona, arowa Ka' Supri. Marè akarja anèko mabâliyâ tèngka. Arowa tantona Tasèr anèko bâdâ Pa' Jâtèm. Nèko bâdâ dhungana Pa' Jâtèm. Anèko agrap Tasèr, Tasèr. Nèko Supri lè', polong panabuna. Tantona marè akar. Bilâ Pa' Jâtèm polong bâdâ bulâ, polong bâdâ bulâ, bulâ. Nèko Mas Ari lè', bân romana padâ ongghâ. Anèko ma' sè mangghi sè molja. Ka' Mistawi anèko jhughân Ka' Supri. Anèko polong bâdâ bulâ Mas Ari. Anèko lè', bâdâ Pa' Jâtèm Srandi. Sakalangkong sadhâjâ undangan pangèstona bâdâ palongguna. Bhungana pèkkèranna tadâ' padâ. Ayo. Sè tadâ' padâ. Mon arowa bâdâ Mispandi, tantona sè dâri Talang. Aghetton Talè siap-siap jhughân Kè Cipno. Pak Siono Semar Mesem. Mon anèko lè'. Sahwari. Mana Pak Jâtèm. Bura'e Pelengkong. Nèko Supri padâ apolong. Nèko Mas Ari lè', pono padâ ongghâ. Bagus. Anèko ma' sè mangghi sè raddhin. Iyâ. Gandrè Anom siap-siap, Resti, jhughân Paris dingin. Semar Mesem aghântong Talè, siap-siap Kè Cipno. Nèko Supri lè', apri koropiya. Ayo, Pacong Pamungkas, Rahmo. Anèko salamet karja. Baru Jaya padâ alongguna polè, Buser Alam ghânèka. Dimas Notor si Raja Bonsai Dina Rahmo Pancong Pamungkas sè atobhât Janur Kuning. Nèko Putra Gadis Penasare. Hasbullah. Jalak Putih Yayan. Anèka polong bân bulâ tasè'. Sombher urip ta' katèngghâlan, ta' kèra nyorot sè bungso padâ alongghu, padâ alongghu kor mèsem. Anèka lè', ayana Yuni bân mamana Yuni, nèko Eji. Walas. Cahaya Family juga siap-siap begitu. Padâ, oh. Mamana Yuni. Anèko padâ, oh. Bagus. Yuk, Mat, sakalangkong. Sakalangkong jhughân kong-langkong ta' katèngghâlan nèka, ghi. Asarèngan deretan nomer tello' bân empa' disatukan jhughân. Ayo, ayo, jhâlân polè. Ayo, sarè-sarè polè. Bisa polè. Ayo, jhâlân polè. Antara roh. Agak anom. Jadi, Sugito jârèya apaan? Sè lenta jârèya sahori, kong-langkong padâ bâdâ ghânèka suwatnan. Neng è deretan nomer empa', panas dingin jhughân aghântong ta' atalè, kong-langkong sempar mèsem Cahaya Family. Saè jhughân sè deretan nomer tello', tantoèpon èngghi ka'dinto disatukan asarèngan empa' Gandreng Anom. Bâdâ ghânèka Gandreng Anom. Ngatorraghi selamat datang. Kadhung Esto. Mas Edi Suwarno ngatorraghi selamat datang. Pak Rusti, mon ta' parcajâ, èkaodhung pon jârèya bânnè nang dhângan, Jo. Mahuda. Huda. Apa lu, Da? Heeh, oke. Seken. Yuk. Ada dua. Lah, jârèya dua jana. Dimma jârèya lekkaè? Mon anèka Titit. Gandreng Anom kèr-pèkkèran. Yuk, Putra Jumlah, Putra Sakera. Èpasèttong bân aghântong ta' atalè. Semara miso. Sahwari sè lenta ghânèka pon along-polong. Èkemma Rahim mata ka dâlem, ko. Rahim, jhâ' emma Rahim, Rahim. Bilâ Ka' Sugito. Boleh, Hem. Rowa Ka' Rusdi, Ka' Idawa sè ngonjhâng kennèng. Bilâ Iit nèko panas dingin, Iit sè por-tempor, ko. Lah, rowa, Per. Nèko Rusdi lè', Gandreng Anom. Kejipno, suwetna. Sakalangkong, ca-kanca kakompakanna, kakompakanna. Oh, oh, la, la, anèko Taman Indah padâ alongghu. Rowa Ka' Basari abâl Ramla. Sugito jhughân Cahaya Family. Sangkuriang jhughân Kormesem nèko padâ apolong. Padâ kompak. Rowa Atas Jaya ghânèka padâ apolong. Asrekan, sèngèt kodhang jhughân. Sampaladu ghânèka padâ arowa. Putra Sakera pon alongghu. Napè polè rowa Putra Jurna. Taman Indah Longgu Lara. Jadi, bilâ Sugito. Bapak Suyono mènangka sè bhâdhi anyanyi è attas ghânèka. Bân Yono Pelambangan. Adhu, wèt, ra padâ lakè'na ta' arapa. Madhu pènta. Adhu. Laila. Ala, Laila. Ah, iyâ rèya. Laila. Cowok. Laila cowok. Lakèt. Cowok ya, cowok ya. Laila lalakè'. Laila. Lah. Manis. Manis sira. Aduh, manis, gue. Ikara tinno. Asik, bèrèng jhughân ngatorraghi selamat datang, Putra Ababil, Arya Putra Ji Saduman, Buser, Laskar Kaca Jaya Ji Surahmi, salangkong jhughân. Bagus, lagu laris. Masker. Lokal Moda. Lokal Moda Sumar. Siliku-liku. Markawi sè calon karja. Kadhung èsto ghânèka bâdâ-bâdâ. Bersama Sutan Edi Suwarno. Bagus. Sareng jhughân Putra Soneta. Logo Gabungan Jaya jhughân ghi' ta' katinggalan. Singo Laut jhughân. Asrengan Pandhawa Lima sè beridu. Putranya tim ghânèka Pak Ronero. Asik. Para' Tirodi janji. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Laye', laye'. Laila sè manis, sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Raddhin. Gunarto palèng raddhin è saalam dhunnya. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingan. Dhika palèng raddhin è saalam dhunnya. Laila! Bâriyâ, apa tong ta' talèng yènto? Apel sè rèkong ghânèka padâ longgu. Oh, sè dâri Bungkungan jhughân ghi. Putra Singo Laut. Sugito Cahaya Family. Pak Adi jhughân Putra Sakera. Putra Jurlah. Padâ bâdâ. Layang Sitong. Mulai lalèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs, di depan mèsem. Si Raja Selingkuh, atè bulâ jepumara. Lebur pagoyang, lebur ma' pagoyang. Sè ngali ugi talè'èn. Bâri' gheddhi' ghânèka, Sudirman. Asik, asik, lolè. Sangkuriang Apel Sakti. Bagus bersama Saitun juga di Sangkuriang Sakti. Watson juga Asmullah. Rasuli. Wah, Sutikno jhughân marè akarja ghânèka marsèng kosè dâri Karya Putra ini. Mulai lalèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs. Asik. Cepet mèsem, atè bulâ jepumara. Lebur pagoyang, lebur sopan santuna. Gandrèng Anom. Lah. Oke, terima kasih. Ta' èlamar lekka' rèya, Na'. Manis Laila jiyâ. Cobana ta' èghâncangè buru jhâna dâpa'. Kejjhengngaghi la jhulil lupa. Iyâ. Jhughân mator sakalangkong deretan nomer tello' jhughân, Buara jhughân ta' katèngghâlan. Heeh. Asrengan kan rèng anom jhughân sakalangkong, aghântong ta' atalè sè jhughân semar mesem kong-langkong ghi. Heeh, ya buta. Sadhâjâ panas dingin sakalangkong. Eh, ta' osa ongghâ, na', ron-toronan, na'. Eh, Rita, lèma' èntarè. Jhughân ennem èntarè. Ta' osa, ta' osa. Heeh. Resti, ennem polè. Heeh. Iyâ, na', bârâ' panggung, ya. Lupa acara. Iyus. Bisa buat apa? Bagus. Wah, Baru Jaya jhughân ghi kong-langkong saniwi ghânèka. Bâdâ-bâdâ. Gila Baru Jaya tantona ta' sadar sunam katowana. Kong-langkong ghânèka. Coba adèko bân dâ' ento ghi. Heeh, Rahmo. Ah. Lèma' sampè' dâ' ento ghi, sampè' ka Asbullah nèko. Bersama Putra Kades Bonasare jhughân ta' katèngghâlan sarengan Janur Kuning, Jalok Putih jhughân ghi. Tika, tika dimma? Dinto. Heeh. Buser Alam nèko Mas Noto, Ci Mas Noto jhughân mènangka si Raja Bonsai. Ghi ghânèka nèng è deretan nomer 5. Deretan nomer 6. Lokal ta' kepra jhughân ghânèka sè molja, ghi. Rahmat nyuwun jhughân mènangka katowaèpon Sumar ta' katèngghâlan. Ayo, apa ya? Lagu apa-apa? Heeh, rèya, Kak Museki. Sukawati. Hah? Kèjhungana ghâllu. Anu ghâllu, kèjhungè ghâllu sakejjhâ'. Ghânèka. Ghânèka. Museki. Ghânèka, pon. Heeh. Lah. Pangapora kaulâ, pangapora, Pak. Sakanca akrab ta' kapra. Ta' kapra bân Sangkuriang. Samangkèn pon dhâddhi sèttong. Adhu maddhâ' idhâ kendhil ghâdhiyâ pajhâr na' kèyaè. Anèka Bhâsar Alam, napè polè Baru Jaya, Janur Kuning. Sanontopon èpasèttong. Èso tengok Ramayana, kèra pèkkèran sè akarjâ. bâdâ-bâdâ. Tapè polè rowa ayana Ratini marè akarjâ, rowa Sumar marè akarjâ. Ongghâ, torè ongghâ lem-bâlem, majeng para kantona ma' kèr-pèkkèran. Mon arowa ayana Yaya, rowa Baru Jaya. Ha, yuk, kong-langkong sè bâdâ majârna. Torè, Pak. Ada namu rezeki. Heeh. Aya, talu, lo, mampaèpon. Nyaman, ngèjhung pacorcoran ghânèka bâdâ Pak Sumarman. Wah, bâdâ Kak Saedun. Mon ta' mampu bâgi Kak Saedun lagi. Madhâng ngèjhung, lir-giliran gendhel. Heeh, gilir kentel. Masamporna'a sadhâjâ agro. Bagus. Husaidi anèka mabâliyâ tèngka kèr-pèkkèran. Sumarus Pandi anèka pon padâ bâdâ. Pak Ratini anèka padâ bâdâ. Bagus. Rowa Hajar, Sangkuriang Sakti, padâ apolong Kak Saedun. Sumar. Padâ bâdâ, Pak Ratini. Padâ bâdâ gendhel. Saliwi nèko apolong. Baru Jaya persatuanna. Janur Kuning Rahmo Pancong Pamungkas. Mula jalan nyorot. Sè akobât. Jalan nyorot. Ta' marè kerrong arowa bâ'na longko. Bagus, bagus. Parteker kaulâ, Pak. Jalan nyorot. Bunga melati ghânèka padâ alongghu. Parkasor è kalana arè. Oh, oh, è kalana bersama. Rowa-rowa Buser Alam, sambâl rowa Sangkuriang, napè polè rowa Baru Jaya. Buka kaprang. Anèka dhu Baru Jaya. Napè polè Buser Alam, Ki Mas Nuto. Mon arowa lè' bâdâ Samsura Asnawi, putra Metropolitan, rowa sangaran padâ ongghâ. Putra Jurla, ghânèka putra Sakera. Wah, calon kerja. Atas nama Buser Alam, Buser Alam. Putra Kades lè', bâdâ Sarera Asmulla katowana. Nantona pona padâ ongghâ. Bagus, bagus. Wah, Bang Saidun, jhughân ta' kapra Ka' Sumar. Ayana Widya mabâli tèngka, Ka' Kusaidi. Baru Jaya ayana Yaya, nantona pon padâ ongghâ. Wah, Pak Ratini ayana Adit jhughân Ka' Taufik. Pak Maman, Ki Mas Nuto, Wak Pancong Pamungkas, arwah bâdâ Ka' Rudi, Titi. Dina Sahran nèko, Pangèran Edep, Putra Jurla persatuanna. Teh. Bilâ Rodi ayana Leni, napè polè rowa Saniwi, Saniwi. Rowa sangaran lè', Putra Jurla, napè polè rowa Putra Raden Raja Singajaya. Selamat datang. Wa Ka' Asbun la Ka' Sadek bâdâ ètemmo. Oh, bersama Laskar Kaca Jaya juga. Cinta Damai. Anhor. Ayo, ayo. Bunga Family. Nèko Dimas Noto polong kula. Ayana Ratini, ayana Adit, angiko dungan ta' kapra, Ka' Fusaedi. Mator sakalangkong jhughân kong-langkong, ghi. Nyo'on maaf sapora jhughân korang memuaskan tantona. Malar moghâ dhâddhiyâ jhâjâ samporna. Lè' adhu lè', maddhâ dhika noro' polè. Dhu adhu adhu lè', kor mèsem ta' kèra nyorot sè busuk. Maddhâ dhika wa entara ka Monggi Tèmor. Rowa bisa bâdâ nono sè akarjâ è tangghâl 28. Adhâ'âr ghâllu, adhâ'âr ghâllu. Adhâ'âr ghâllu karè massa'. È dâpor karè massa'. Kong-langkong ghi, dhika sumber urip jhughân mènangka putra sumber urip. Putra sumber urip, tantoèpon asarengngan kor mèsem jhughân ta' kèra nyorot sè bungso. Tantoèpon asareng Abbos Bufah Bunga Family nèka saudara Sudawi jhughân sè akarjâ'â ca'na sè Aba Yakub. Ayana Lilit tèko, arowa. Sè satarètan bân ayana Lulut. Teppa'. Teppa'. Tangghâl 1 bulân 10. 10. Rahman bâdâ dimma dhika, Man? Oh, dissa'. Dèrètan jhughân ghi, Mega Sakti jhughân ta' katèngghâlan asareng dhâggi'. Asareng Mega Sakti dèrètan nomer 7. Nomer 8, tantoèpon disatukan juga bâdâ Pak Carèk Batang-Batang Lao', Carèk Lili jhughân ghi, Imam jhughân ta' katèngghâlan, Zainal Ambar Moda, sè jhughân Pandhawa Limo sè bâridu, Tolin èngghâl toron, dhân Tolin, wa' bâdâ Gabungan Jaya jhughân ghi. Putra Singo Laut asarengngan Putra Nyatim, tangghâl 11 bulân 10 atas nama Rodi. Heeh. Bâdâ ko' Rodi bâdâ. Heeh. Sè tangghâl 11 bulân 10 Putra Nyatim, ta' ro-nèro ghânèka si Raja Selingkuh Panangdeng lu. Bârâmma lè oke, setuju dengan Panangdeng ghânèka. Sudirman. Jhughân ghi, Putra Singo Laut Apel Sèrèkong padâ bâdâ. Arowa engko' lu tangdeng ghâllu dâri bâbâ, Lè'. Oh, bâdâ la. Heeh, jhâ' engko' penjungnga bâdâ dissa'. Yuk, gendhing tangdeng dâri bâbâ, palataran lomampaèpon, ghi. Duh, adhik ko' rèng sè molja, Pandhawa Limo sè bâridu alèng-lèng ampon ten bârâ'. Akarjâ'â tangghâl 8 bulân 10. Alima ghilè' towan romana. Carèk Lili Yayang Buan jhughân bâdâ. Ka' Muhammad Lè' wa' Adi sè macan. Adi sè macan. Jhilâ Kasru Putra Nyatim. Yo, tapè polè Pak Mas Duki Abos pecot ngamok. Pakarjâ'â ter salamet ter odi'. Putra Singo Laut jhughân apolong ka Bunga Jaya, Ambar Moda. Adhi' ko' biti-biti lampang tantona carèk lilitan bhâtang lao'. Mega Sakti padâ bâdâ. Kor mèsem ta' kèra nyorot sè bungso. Putra Sumber Urip pon along-polong. Dhâddhi ko' bân adhi' sè macan. Santo. Tidak santo nèko Singo Laut. Apolong bân ta' ro-nèro. Ta' ro-nèro putra Nyatim bulân 10 tangghâl 11. Penno limo sè bâri' bulân 10 tangghâl 8. Ghânèka padâ akarjâ'â. Wa', bâdâ Muhammad Lè'. Kor mèsem Aba Yakub katowana. Ali Ja'far akarjâ'â ko. Apos sama Bunga Family. Nampè polè ta' katèngghâlân Ka' Samsuri, adhi' ko' bâdâ jhughân Sudawi. Tidak Sudawi tangghâl 1 bulân 10 akarjâ'â Pagar Batu. Ghânèka dâ' tèmor èrong-èrong. Sè èkoca' ayana Lili. Satarètan ca'na ayana Presti bân ayana Lulun, ko. Tidak dâpa' tangghâl 1 bulân 10 ètèmanga dhibi'. Ghânèka ètèmanga Lè' bân Nopi, ko. Nèko bâdâ ka Bunga Jaya. Ta' ro-nèro putra Nyatim. Ambar Moda. Bagus. Wa' Sudawi akarjâ'â tangghâl 1 bulân 10. 10. Nangka' Putri Family, Family. Andi' niyat tekka ajhât, ajhât. Mon anèka Ka' Muhammad, atas nama Putra Gabungan Jaya, Ambar Muda. Ayana Naila jhughân akarjâ'â tangghâl 12 anèka bulân 10. Nèko adhi' sè macan Lè' rowa Kasru padâ bâdâ Ka' Moro. Mas Duki, Ra'man padâ kompak. Putra Singo Laut. Sè tangghâl 28, ta' kèra nyoton sè bungso. Nono akarjâ'â grup dhibi'. Rowa Nono ta' kèra nyorot sè bungso. Samsuri lakè kaulâ. Kendel minta asayang, sè kacamata sè mèra, sè mèra. Ayo, ayo, Bunga Family. Oh, oh, nèko ta' ro-nèro putra yatim, putra Gabungan Jaya, Pendowo Limo. Nèko Rodi akarjâ'â, Lè'. Tangghâl 11 nèko bulân 10. 10. Atas nama nèko putranya Tim. Anèko bânta' ro-nèro. Putra Gabungan Jaya. Mon anèko Pak Apel salamet, Pak Apel sèrèkot, anèko pon dhâddhi sèttong, Ka' Muhammad. Putra Kapolang juga, Dik. Pak Apel sèrèkot, putra Singolaos. Wajah Apel salamet. Nèko Haji lakèna tandhâ, lakèna tandhâ. Sè bujang marana. Putra Kamelang salamet alongghu. Asrengan jhughân Raja Singa. Wa' karo dhisè' Samsul. Nèko kasru narèma ata. Asik, siap. Tangghâl 11 bulân 10. Sudirman ghânèka padâ bâdâ. Na jâgâ na ca'na kasru dâri Iran. Sè Sudawi atau Sandi. Anèko sè dâri Dubai. Sè tangghâl 1 bulân 10, pèpè mèra lè' bâdâ napè. Marghâna Sudawi ayana lilit sè akarjâ'â. Oh, lala, jhâ' masala. Yayang Uwan èyatorana longghu. Per. Kendalana coma salambâr. Kalèrona sapa pèssèna ècopèt. Ayana Naila. Duh, bâtiyân, Nai. Jârèya sajuta la, jârèya. Engko' najâk sèttong. Heeh. Marèna teppa' ka sè copèt, salana sapa? Salana sè noro' kabbhi, du jârèya ngècèklè'. Ih, jhâ' lompat ka dâlem-dâlem, èjeddhughâ dhâggi'. Ah. Eka, e mana kor ta' lècèk. Lècèk. Mon la bâdâ patarangan, adu sapa sè ngala'a jârèya? Karèna sèrra maddhâ' ajhânjhi, ta' ro-nèro. Ta' ro-nèro putra nyatim tangghâl 11 bulân 10 ngatorè longghu. Rodi akarjâ'â, nyayang buwân nyatorè longghu ka Madhurâ. Eka Sakti. Budhu'na bhâi Pak Samsuri. Lah, berapa? Jhâ' kendhâl terro dhungana rajâna, rajâna. Korbina bâgiyâ, Lè'. Bilâ Pak Samsuri ghânèka korbina sè èbâghi. Anèka bâbinè'na, Lè'. Sakalangkong. Napè polè rowa Pak Muhammad Titin, Pak Uwan padâ long-polong ka moro. Memang, memang betul. Wa' abaya'ku padâ bâdâ rajâ selingkuh. Ayana Naila Sudawi padâ calon karja. Mas Duki. Kang Mas Samsuri. Bos pecot ngamok. Bilâ Mas Duki bos pecot ngamok, ta' ro-nèro persatuanna akarja. Ambar muda. Mon anèka penduli molè. Karjâna tangghâl 8 nèko bulân 10. Lho. Ali Maghi jârèya karjâ è Sodara saro. Napè polè nèka Rodi tangghâl 11 bulân 10. Wa' sè nono tangghâl 28. Ta' kèra nyorot sè bungso. Tantona bulân sanonto. Ta' kèra nyorot sè bungso abâya'ko. Bilâ noro' akarjâ'ân. Ta' kèra nyorot sè bungso. Ta' ro-nèro alon-alon. Ghânèka bâdâ apel moro. Mas Duki apos peccot. Mon arowa bâjârâ kalili, pa' apel salamet. Apel sè rèko. Putra Singo Laot. Putra yatim ta' sè Sudawi Ka' Samsuri padâ kalowar korbina ghânèka. Sè Ka' Samsuri kalowar korbina kèya, ta' tao sè Ka' Muhammad. Toh, jârèya. Napè polè rowa imam, carè kalili lambân Ka' Wan. Iyâ, iyâ, Wan. Ta' ro-nèro Mas Duki. Napè polè rowa bâdâ kasru, adi sè macan. Laskar Kaca Jaya, rowa Cinta Damai, lokal Muda Zainal Abidin, rowa Kasim marè akajâ. Oh, oh. Eko Iskandar Samsuri Muda juga. Le. Karya Putra Cisaduman. Kolong bâdâ bulâ. Iyâ, kan. Putra yatim ta' ro-nèro. Tangghâl 11 bulân 10 Rodi. Wa' Kasru katowana. Ghilâ Mas Duki apos peccot ngamok. Apel moro. Anèko pa' apel salamet. Putra Sumber Urip Subendi. Rowa dhungan Pak Buah. Abdi Kadir ta' katinggalan. Arowa. Sudirman. Santo. Along Polo. Iyâ, yang buat. Besok kalau bisa. Kak Samsuri. Kak Samsuri wa' Tiga Sakti. Tira Ahmad Ayana Amir katowana pendoli moaleng-leng sè beritu. Kasim Ambar Moda. Ta' kèra nyorot sè bungso, karjana tangghâl 28. Salam ngambâ' tamoy. Rowa tantona nono, nono. Ngatorè selamat datang, Pandawa Limo Moda. Mo Sahlan, Jumali, Ke Sugianto, Gulares. Napè polè nèko bâdâ Pak Jotem. Ta' ro-nèro rowa bâdâ adi-adi. Bilâ neng rawi siap-siap ghânèko. Patas Jaya Tanto. Arowa moro. Cukana. Sapa lagi siap-siap juga? Mantep, Hansip. Heeh. Nangtung bâdâ. Apel salam. Juga family. Tantona polong bân bulâ. Wages. Bulâ. Tangghâl 11 bulân 10 ngatorè longghu can sè Kasru sènga' jhâ' pabidhâ-bidhâ kowa. Ah, si Rodi. Mator sakalangkong jhughân ghi, Mega Jaya, Mega Sakti jhughân ghi kong-langkong, Gabungan Jaya. Saè jhughân kor mèsem ta' katinggalan. Ah, kabbhi, èngghi. Putra Sumber Urip jhughân ta' katinggalan, bersama Ambar Moda, Pandhawa Limo Alènglèng sè bâridhu. Putra Singo Laut sadhâjâ sakalangkong. Ulan andong, andong. Sabbhân ulan soro sabbhân taon. Iyâ. Dâri adâ', na', dâri adâ'. Bu, bu, dâri adâ'. Ayo, ayo, jhâlân sarè polè. Asriya. Mandhâti kawat jârè. Hilir dâri adâ' polè. Hilir dâri adâ' polè. Bunga Family. Arowa Putra Soneta. Edi Suwarno, Pak. calon karjâ. Bulân sapolo. Rowa tokang tangdhâng. Bâdâ, yâ, tokang tangdhâng. Dhika, bâjâ anu, ha? Iyâ. Panangdhâng ghâllu, Ti. Bisa. Wah, Sunarto, Sunarto, Li, panangdhâng, Li. Jârèya, rè, ma' entar ka cangkir-cangkir. Panyèng labung, panyèng labung. Pung. Ayo. Jamal apa Abdur, yâ? Saroban apa? Padâ jâ. Putra Soneta, kong-langkong Ki Patas Jaya ta' katinggalan, bersama nèka sadhâjâ persatuan, ghi, nèka è bâkto samangkèn Bunga Melati jhughân apolong è deretan nomer 9 tantoèpon Sambalado Kadung Esto, ghi. Tangdhâng dâri bâbâ, dâri Putra Soneta. Lo mampa'èpon akadhi los alos. Sesarèyan. Puspa. Puspa warna lumampa Patas Jaya, Sambalado jhughân ta' katinggalan. Rowa ator laksana tengnga. Rowa ator sè akarjâ tangghâl 9 bulân 10. Padâ tengnga arowa Indah Family bân rukun. Sadhâjâ Bunga Melati sè akarjâ. Ngèdhing apa? Putra Panting Laok, ngatoraghi selamat datang. Oh, Puspa Warno. Suwardi. Yâ, Nogolare. Alè' ghulâ. Ènga' pagghun adhântè', karè nèser pagghun adhântè'. Edi Suwarno bârâmma jhâ' sakènga nandhâng èkowa. Bân Suhar aperrang jârèya tandhâng ngajhi bâbâ. Wa' Santari sè nyonco' èlè', iyâ, sè andi' gelar Wa' Rubel anti apes. Akarajâ'â tangghâl 2 bulân 10 padâ tengnga Putri Sastria. Sè malem rukun karya Santari, sè èkaanjhât terteka. Wa' sè Komarun. Gelar arowa Rubel anti apes. Edi Suwarno. Sanadin sè karjâ'â. Andi' niyat terteka. Komarun jhughân calon karjâ. Napè polè kadhung èsto, Edi Suwarno padâ bâdâ, Anito padâ bâdâ. Mon arowa Wa' Asnawi. Putra Soneta Jamal. Sarombongan pon padâ kompak. Sakalangkong kalongkuna, bhungana pon padâ padâ. Sè Asnawi tantona tangghâl 19, ghânèka karjâna Patas Jaya kong-langkong ta' katinggalan nèka. Sè Sarwini tangghâl 3. Sè Rahwini tangghâl 3 Sambalado. Tantoèpon Bunga Melati ghânèka bâdâ Sanidun, sè akarjâ'â bân Apel Saniman, saè jhughân sè kadhung èsto bâdâ Sanadin, bâdâ Komarun sè akarjâ'â. Cuk, nyama mara dâ'-madâ' bân sè Bunga. Sanidun, ayo, Mekka, Sanadin. Aduh. Mekka Vina, sè Rasul. Mek. Hah? Iyâ, mayu. Apana Ci Imam èpangèjhungan? Yo, anu. Engko' mèghâ tako' leddu' Ramayana mon pas Ci Imam ngèjhung. Ih, tara Pak Asis padâ bhâi. Merah jambu. Apa jârèya, ya? Nanti nebbhuwi pentol. Hedi Suwarno, Suhar jhughân ta' katinggalan ngambâ' tamoy neng è Karjenas Komarun. Bersama Sanadin. Merah jambu. Merah konèng. Oh, jambu kan konèng mon dhilâ massa'. Si Ipung taon dâteng. Bulân 10 karjâna Ipung. Tangghâl 14 bulân 10, 2026. Sèrah Wini bulân 10, 2025, Sanonto, tangghâl 3. Owa' Sulisnawi. Tangghâl 19 bulân 10, Potas Jaya. Bersama Sunarto jhughân katowana, asarèngan jhughân. Nèko bâdâ Neng Rawi. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Hangat kuku. Wah, Ibu Gamelan. Lihat pohon pisang bila berbuah, hangat sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja. Tangghâl 2 bulân 10 atas nama Komarun. Yang di hati. Sanadin jhughân. Aku tetap setia. Bulân 10 karjâna atas nama Kadung Esto. Sampai mati. Rasali. Cintaku hanya kamu, eh, oh, eh, oh. Cinta merah, Neng Rawi. Merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Bunga Family makin asik. Balado. Batas Jaya. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh, milikmu. Roni. Jatuh milikmu. Lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, eh, oh, eh, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku, hangat kuku, lè. Oh, ah, oh, eh. Para tarètan jadi koco-koco, ih. Eh, ye, peta. Ji Saduman, kappaè ghâllu, Ji. Didi, kappaè ghâllu, Di. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Eh, oh, eh, oh. Dari rambutku sampai ujung kaki. Raja Singajaya. Semua ini hanyalah milikmu, oh, milikmu. Suhar. Ki Imam Bunga Melati ini kok bukan pada penonton. Pasangan sekolah itu dia. Iya, iya. Mator sakalangkong, kalangkong, Ki. Talangkong, Ki, saporana jhughân kong-langkong nèka. Ampon kaputusan ta' kennèng bânta, Ki, nèka. Deretan nomer 10, jhughân 11, 12, 13, ah, jâ', ya, 13, iya, 13. Saja Laskar Kaca Jaya, Karya Putra, Cinta Damai, Putra Ababil, jhughân Ta' Marè Kerrong, kong-langkong Tasè' Mèrèng, ghi, Lokal Moda, sadhâjâna èbâdhi saksè acara tèmang kamantan. Ta' langkong kamantan paongghâ dâ' ka attas panggung, ghi. Saè jhughân èbâdhi saksè Putra Jurla. Saè jhughân ka sadhâjâna dhika, sarengngan Sè Putra Metropolitan jhughân Adi Putra Sakera, Putra Karongkong jhughân sadhâjâna Cidurrahman, patennang keppaè ghâllu. Sakejjhâ', sakejjhâ'. Heeh, sahur jhughân. Palèng sajjhâm. Lakèna si Kondur palèng 3 jhâm palèng. Oh, ta' kèra, ta' kèra abit, ta' kèra abit. Ta' kèra abit, jhâ' sè Ki Surahmi. Yuk, ayo ghâllu patoron. Siap, adhâ'âr ghâllu, adhâ'âr ghâllu. Heeh. Dhâggi' lestarèna dhâ'âr nyaman asaloy pasang. Adhâ'âr ghâllu, adhâ'âr ghâllu. Durrahman, adhâ'âr lu, adhâ'âr lu. Adi, adhâ'âr lu, Na', adhâ'âr lu. Heeh. Jhughân Sutikno, dhâ'âr ghâllu, dhâ'âr lu kadhi. Adhâ'âr ghâllu, dhâggi' marèna saloy pasang. Ayo ghâllu paongghâ kamantan bâdhi ètèmang, ghi. Dhika. Adhâ'âr ghâllu, ta' napè adhâ'âr lu. Giliran. Heeh. Dhika kaputusan, ghi. Saporana jhughân èbâdhi saksè Raja Singajaya. Asarengngan jhughân Bapak Kalèbun Samsul mènangka. Dhika ka'dinto harus, heeh. Putra Kamila, ghi. Putra Kamila jhughân bâdhi èghâbây saksè acara tèmang kamantan, ghi. Asarengngan jhughân. Bagus, dhika tèmangan sakejjhâ' palèng 3 jhâm. Putra Kamelang, heeh, siap. Èbâdhi saksi tokang serang kakè nèka. Lah. Engko' molaè soro Pak Kalèbun matèna. Yuk, seperti memang saudara Tulin. Sanjaya. Sumar, adhâ'âr ghâllu, adhâ'âr. Heeh. Patenang. Manding Lao' jhughân ghi, alongghu. Asrèngan Tirto jhughân, heeh. Sadhâjâ Pandhawa Limo Moda. Jhughân èbâdhi saksè acara Tèmang Kamantan. Wa' bâdâ si Rupil. Anti apes ghânèka karjana para' pon tangghâl 2 bulân 10. Ta' kèra nyorot can si Rupil, anti apes. Heeh. Kong-langkong ghi. Rèng seppo ghi ka'dinto dâri Kamantan. Saudara Mas Ari sè ngacèlèt sareng Nyonya Sila èghâlâ ongghâ ka attas panggung. Bhisan jhughân Tayyib jhughân ongghâ dâ' ka attas panggung sareng nyonya èpon. Bhâdhi adampingi ghi ka'dinto pottra tor pottrèèpon. Kong-langkong putri-putrina Bunga Family sè bhâdhi majhârnga tor nèmang Saudari Yusmiarti. Èghâlâ toron. Asarèngan jhughân Dela. Yus Dela, èghâlâ toron jhughân. Bhâdhi ngessa'aghi pottra tor pottrèèpon. Sabellunèpon tèmangan terlaksana, berita pakaonèngan ghi pasèra sè ngaghungè mobil Carry, mobil Carry, plat polisi, plat nomor P1814 DY. Èngghâlâ pakapèngghirraghi dhimèn, marghâna bâdâ mobil sè ta' bisa kalowar nèka ghi, palèmana ghi' ngallèya ca'èpon nèka. Asarèngan jhughân mobil plat nomor M1519 NG. Jhughân ghi, èngghâlâ pakalowar jhughân. Ah, pakapèngghir dhimèn. Mon teppa' kandhi'en sè Udin Rahman. Heeh, pakapèngghir ghâllu, Man. Dina dhâ'âr marèna, marèna, Man. Heeh, sèttongnga. Sè tèka sè kemma, Man. Sè 1814 ghi. Heeh. Kong-langkong sè 1519 jhughân ghi nèka. Pakapèngghirraghi dhimèn. Patennang ghâllu. Heeh, Tulil, kemma Tulil. Bâdâ. Nono jhughân. Arowa. Iyâ. Berarti Nono bânnè manga ghâllu. Heeh. Oke. Dema. Bhisan, Bhisan. Tayyib. Oh, ghâruwa. Dhika nèko molaè sabbhân ta' onèng acara nga' nèko. Dhâddhi sè nonton nèko luar biasa acara di tradisi Polo Madhurâ. Anèko ta' kasamaran sè sabbhân arè. Nga' nèko mandhâr ta' dhuliyâ sadar bhâi ca'na sè Septari. Sè Rupil anti apes. Ta' kèra nyorot èkowa. Rowa. Iyâ. Ana' catet tolèsan ghânèka pajhârna', sabâb nèka Ramayana Record sè majhârna'a, sè dhâri Batu Putih, Saudara Zuhdi Rolis. Jhughân ghi, nèka dhâri Abos Ramayana Record, asarèngan si putri kembar tantona, sound system Ramayana. Dhilâ Ramayana, jhâ' sèngan mobil nèka sopirèpon tantona Aspan Kemaru. Rowa si Raja Tak. Ah, jhejjher ka dhiyâ dhika ghâllu. Cara nèko lakar tradisi Pulau Madura, artèna seniman-seniman kona ta' ètinggal, ghi. Marè tolèsanna, Lè', tolèn. Ghi. Kong-langkong nèka jhârna kamantan ampon ajhejjher neng attas panggung sè bhâdhi ngèrèm. Sè bhâdhi ngèrèm dâri tèmor, ghi. Insyaallah dâri tèmor. Bârâmma? Dâri tèmor ka bârâ'. Jhâ' sampè' bâdâ dâri bârâ' ka tèmor. Dâri tèmor sè bhâdhi ngèrèm, ghi. Ngèrèng è bâkto samangkèn bersama Bunga Family sè bhâdhi ngabidhi tor mokka' partama ghi ka'dinto dâri juru tembang Bunga Family Saudara Tulin Sanjaya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Titi Basir, Sri Cinta Damai. Napè polè ana' Yuni. Sambi doa. Ngesa'aghi nèttèrèng seppona dhikana. Andi' hajat molaè lambâ'. Sanonto pon ètekkanè. Dâri tèmor. Napè polè ana' Kevin, ana' Aika. Sè ngèrèm ghânèka dâri tèmor. Lè', anèko madâ' ana' Lili, ta' katinggalan, anèko lebâlâ dhika. Memang betul. Mas Ari, ayana Yuni, nèko Rusdi gandrèng anona, nyaksè'è komantanna dhika. Nèko saseppo Mapa' Asis. Pak Rusdi. Toto. Pak Edi. Solor si Agus. Labâna Pak Ma'aden. Nyaksè'è komantanna dhika. Agus. Komantanna dhika, Pak Haji Sarwi. Wa' ghulâ pon marè ngèrèm, Agus. Tapè polè lebâlâ nèko padâ kompak. Lebâlâna nèko padâ ngèstowaghi, Rowa Rusdi bân Nyonya Entip. Napè polè ra' Ka' Saib, Nyonya Airia, ayana Laila, Mama Laila. Matra Nyonya Atot, ayana Anang bân Mana Anang. Ètèmbhâng bân Bunga Familina. Apel Ma'adin. Asonna Ramayana. Anèko Apel Ma'atin ngèrèm mapas è Solor pèssèna kabulâ. Apel Ma'atin terro abhunga ana', pèssèna nèko è Solor. Ana' bulâ, ana' Edwin. Napè polè ana' Yuni? Apel Ma'atin nèko. Sanonto dhika pon tekka akabina. Sampè' omor dhika salèngkè mani. Ana' kaulâ. Apel Ma'atin nèko malong bân bulâ. Pèssèna nèko è Solor. Ana' kabina jhughân Haikal. Nèlè ta' katèngghâlâna. Akabin dhika na' tantona pon tèbâ. Lakè binè pa' angghâr omor. Lâ-bâlâna pon padâ ngèrèm Edwin. Kèng èstona nèko dâ' katèngghâl. Anèko Apel Ma'atin ghi' ta' mambu nyolor, ko. Sè èkanèyat rèng seppona tekka jhât. Sanonto padâ arassa, ghilâ ngabâs dhika toro' oca'-oca'. Bâddhiyânna sè Apel Ma'atin, anèko pèssèna pon è Solor. Dâri terro abhunga'ana dhika ghi-naghi, ca'na Apel Ma'atin. Ana' bulâ, ana' Edwin. Napè polè ana' Yuni, kabina jhughân Haikal Nèlè. Sanonto dhika ètèma ana' bulâ. Nèko Wara bân Apel Ma'atin, anèko polong bân bulâ. Bulâ katèka kalèn lalèn sanonto ongghu tèbâ Wara. Ènangghâ'aghi bhunga familina, Son Awak sè Ramayana, Ramayana. Son Ramayana, syuting Ramayana, èpajhârna ca'na Apel Ma'atin. Sanonto pon nèkanana, kabinna dhâddhi samporna. Rowa èsoting, bân Ramayana sè rang-rang molè, ètèmang dhika è Putri Kendhil. Rang-rang molè ta' ro-nèro. Arsa ongghu Mas Ari, tekka akarja sila. Andi' bisan ka Taib. Nyonya Desi, Mama Iqbal. Pon ajhâr jhâjhâr, jhâjhâr. Nyonya Desi, Mama Iqbal ghânèko marè è Solor, sè Apel Ma'atin nèko pagghun è Solor. Lè. Ghânèko polong bân bulâ. Ana' bulâ Yuni Ratin, ana' Edwin jhughân ghântheng. Lakè binè dhika patoro' oca' ghina, saomorra duma' dhâddhi orèng sè teppa'. Mon anèka lem-balana dhikana, sanonto padâ èsowagi. Napè polè ta' katèngghâlan, Apel Ma'atin nèko polong bân bulâ. Andi' janji Mas Ari molaè sabbhân sila. Makompol sadhâjâna bhâlâ. Andi' ko' Mulyadi Pak Peri polong bân bulâ. Jhâjhâr dhika bân sè lakè'. Paèman sanonto dhika pon tekka akabin Yuni. Padâ tekka jhânjhi sè èdhântè'-dhântè'. Mon anèka la, ma' abellâ' lawan nyonyana padâ ngèrèm. Èkoca' katowana kèra-pèkkèran, jhughân katowana pottrina kèra-pèkkèran. Mon anèka pottrina kèra-pèkkèran, bilâ dhiyân rowa mamana Vira, napè polè mbak Bilâ dhiyân rowa nyonyana tamam, Lè', marè akarja mabâliyâ tèngka. Marè madâteng bunga pamili, Pak Apel la rowa katowana. Napè polè rowa bâdâ mamana Willy Mulyadi mabâli tèngka. La-bâlâna pon padâ akompol. Na' Edwin. Mon arowa, tako' napa Apel, Pak Arif jhughân tambah. Apel Ramlana, jhughân pon padâ ngèrèm. Ènangghâ'aghi bunga pamili sapaket bân Ramayana. Pas ènaongè rowa persatuan kèr-pèkkèran, Pak Apel Ramlana. Èkanèyatna pon bilân mola Yuni. Arè sanontona pon tekka ongghu. Leppala nèko padâ ngèstowaghi sakalangkong leppala pangèstona nèko Abdurrahman. Tantona sè dâri Waled Mira. Apel Wa'atin, Apel Ramla, ghâruwa katowana kèr-pèkkèran pon marè èsolor pèssèna ko. Mon arep padâ antri, nèko tamam padâ-padâ, rowa Osan labân Siti, rowa Dewi labân Adi. Sè Apel Wa'atin nèko pon pagghun lè', polong bân bulâ nèko abhunga'ana dhika. Ca'na Apel Wa'atin sanonto dhika èpasenneng, sènga' lakè binè patoro' oca' ca'na Apel Wa'atin. Tapè para ana' Kevin, na' Aikan, ana' Lina, dhika ètèmang è panggung Putri Kendheng. Lho, polana anèko pon padâ kompak jhâ' sowadâna rowa sè arèna, la padâ ngèstowaghi. Andi' janji molaè sabbhân, sanonto pon èkabbhuli Mas Ari bân Nyonya Sina. Tajur siapa ilmu hati? Bagus. Adi Abdurrahman. Mon anèko. Ramlan, Apel Selor Nyut, jhughân Sahid padâ ngèrèng. Abdurrahman arowa sè dâri Waled Mira, rowa Adi bilâ tamam ayana Reza. Pak Apel Selor Nyut, jhughân nèko ayana Yesa. Mon arwana lo polana dhika. Wa' sè seppo padâ dhungan Pak Asis, rowa Pak Juti, jhughân Pak Mat Saji. Pak Madi, jhughân rowa Pak Edi, kaka' rowa Rusdi, Said, jhughân Mat Raji. Yudi, Todi. Nèko bâdâ lè' ommana Iqbal, ommana Yuni, anèko salameddhâna pon ètarèma. Sè satarètan lima bâ'na padâ. Nèko polong bân bulâ, ommana Yuni, èkoca' nèko sè seppo. Kak Lestari, marè aberri' pangessa. Satari Ruben. Sila. Ati apos. Tak kira nyorot. Ruben. Napè polè nèko bâdâ Dani, kaka' wa' sè seppo padâ apolong. Rowa Masarila Nyonya Risma aberri' pangessana 53. Nyonya Sila, wa' mamana Yuni, mamana Edwin. Ayana Edwin anèko dhungan sè seppo. Bidhâ Satari lè' arowa Ruben. Sè ngacèlèt. Anti apa? Bâdâ dhungan sè seppo. Polong bân bulâ. Embana Haika. Agus bersama sè anom juga gitu. Pangessana. Bisa. Nèko 50.000, kaka' bâ'na Haikal. Nèko cè' pasrana. Lah, mator sakalangkong. Kalangkong. Kalangkong, Ki. Sakalè lagi, sakalè lagi, patotok, karo sakodi. Enjâ', embu, jâ' nabâ pènta, Kak. Lanjut, iku, Bu. Anèko lè', nèko emmana Yuni, Raddhin. Emmana Yuni, nèko 50 emmana Yuni. Heeh. Ma' pangessana. Pangessana, 50. Nèko apolong bân ayana Edwin. Arowa mamana Edwin. Emmana Yuni sakalangkong, 50 pon ètarèma. Yuk, mator sakalangkong jhughân emmana Yuni ghânèka jhughân notop otabâna pangessana pon ètarèma. Ana' Yuni, ana' Edwin, jhughân ampon tekka hajhât. Èsa'è gitar ètèmbhâng neng è attas panggung. Sè Putri Kendil, malar moghâ tor malar mandhâr dhâddhiyâ jhudhu pastè dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Kirana bhâdhân kaulâ ta' mabi lanjhâng lebur ator ngèrèng abâli polè ka acara Tari Tayub sè saterrossèpon. Kadhi ka'dinto, para bapa' èbhu seppo anom sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ampon kapèyarsa, acara tèmbhâng kamantan sè ampon èlaksana'aghi sareng Bunga Family. Èngghâllaghi dhimèn para rabu. Ngèrèng ajunan è bâkta marèksanè sè saterrossèpon. Bâb kadhi ponapa? Sopèngghâl kadhâddhiyân di istana kèr-pèkkèran. Ngèrèng ajunan è bâkta marèksanè arep-sarep para rabu. Dumaddhâlè dhika madhâ noro', wa' entara nyarèya polè. Giliranna sè ghellâ'. Dhu rowa 10, bâdâ putra Sakèra, putra Karongkong, putra Jurla. Anèko lè', anèko bâdâ Tosan Jaya. Bâri' ta' èkejjhungè Ka' Suro, sanonto èkejjhungana. Polè. Nèko Amin. Napè polè rowa Ka' Isun. Napè polè rowa Apè Lapsus. Yuk, èkèna terros. Ma' marè kerrong matrasit, rowa lancèng. Nèko mènangka. Tennang ghâllu, 12 kèya judul. Putra Kamelang, Pak Kalebur Samsul, patennang ghâllu, 12 kèya. 10, 11 ghi. Jhughân nèka disatukan. Dâ'emma, dâ'emma polè, Na', dissa' ka bârâ' polè. Heeh. Engko' ghellâ' nangalè serrang modâ, Duk. Adâ' serrang modâ molè la. Hah? Molè la. Sè buru dâpa'. Ah, ca'na ko' mèsè ghellâ', ro. Dimma arowa serrang modâ bâdâ è attas? Arowa, wa. Wa. Bâdâ è dâjâ. Arowa bâdâ è attas, molè ghellâ' pagi la. Yuk, ka bârâ' polè, Presti ghânèka è bârâ'. Kong-langkong ghi' nèka, Putra Jurla asarengngan Putra Sakèra, ta' katèngghâlan nèka asareng Putra Karongkong, saè jhughân deretan nomer 11, tantoèpon bâdâ Karya Putra jhughân ghi' asarengngan Tasè' Mèrèng, ta' marè kerrong, dâ'emma ko' Rahman Rui. Sareng jhughân lokal modâ, Laskar Kaca Jaya sè bhâdhi nangteng dâri bâbâ. Yuk, engko' ta' tarèma mon ta' nangteng ko'. Ngènjhâma pènjhungnga ghâllu. Gendhing sè bhâdhi kaator Haji Surahui mènangka ghi' ka'dinto sè bhâdhi nangteng dâri bâbâ. Lo mampa'èpon. Sekar, Sekar Kakung. Mon arowa ellè' Haji Surahui, nèko sè nangteng settèlan bendungnga pamili. Èyatorè, èyatorè Haji Surahui. Sampèyan Laskar Kaca Jaya. Rowa Ali Kanjeng Doso, tantona sè akarjâ. Mon anèko Putra Jurla, napè polè Laskar Kaca Jaya. Ta' katèngghâlan lokal modâ, arowa ta' marè kerrong. Yo Mas Lai Iman, Sutikno padâ bâdâ. Samsuro Kapten Modâ lè', Asnawi Putra Metropolitan. Rowa adi padâ bâdâ lè', napè polè rowa bâdâ Yayan. Parkawisa akarjâ lè', padâ tengnga andi' ati. Lah, iyâ, iyâ, pas sakejjhâ', Ababil. Jhâ' rèng sahur sambi ambu-ambu ca'na. Jhâ' pa ambu rèng nangdâng hur. Duh, kasahran, ya. Ca'na engko' jhâ' sarawi soro ambu. Samsuro, bârâmma Putra Metropolitan? Soro toron, soro nambi' bodrek. Apana? Sakè' pellengan mola. Sakè' cèthak. Jhâ' markawi sambi, sia. Pa nangdâng ghâllu, tuh. Lah, jârèya. Tangghâl 2 bulân 10. Putra Sakera sè akarja'aghi. Yus. Yus, buru ka attas rè adâ' potèna la, Yus. Bârâmma, Yus. Jârè mon ta' èberri' bodrek kèra, tapè mon bodrek jhâ' kala' sakabbhi. Bânnè bodrek sè potè mèra rowa. Sè bâdâ biruna rowa. Nèka Yayan. Lokal muda. Dungana calon karja. Markawi jhughân calon karja. Samsuri lè' ta' marè kerro. Karjana tangghâl 29, ghânèka pon karè tello arè. Rowa sè Samsuri ta' marè kerro akarja. Bagus. Andi' niyat tor padâ tekka ajhât, tekka ajhât. Sè Sutikno nèko marè akarja, salameddhâna ghânèko è dimma ètarèma'a. Marghâna Sutikno ghânèko ta' asaloy bân bulâ. Adâ' ghânèko ta' Sè Sutikno karjana la marè soro. Marè, ya? Marè. Tor bâdâ salameddhâna. Bâdâ, la iman. Ayo, ayo. Nèko essa. Putra Sakera lokal muda. Ta' nyèksa padâ sè èkaniyat, tor padâ tekka ajhât. Tor padâ ca-kanca bersalaman. Bilâ Esat nèko sè ta' nyèksa, Lè'. Karjana tangghâl 15 bulân 10. Anèko pon apolong bân lokal moda napè polè. Ta' marè kerro Putra Ababil. Karya Putra. Bilâ sè markawi. Lho, dâ' remma Pak. Indah Family. Yo, andi' dhibi'. Kak Sumar. Kak Sumar ta' adâ' burungan ghânèko. Indah Family marghâna andi'na markawi dhibi', Lè'. Molaè lambâ' pajhât sampè' ètampol bân sè, bân sè. Bilâ sè Yayan Bunga Family. Markawi Indah Family. Andi' niyat tor tekka ajhât, ajhât. Laskar Kaca Jaya ghânèko Putra Sakera. Tangghâl 29, Lè', ta' marè kerro. Padâ tekka andi'na dhibi', Tuan Muda. Wa' Esat. Andi'na sè ta' nyèksa. Esat tangghâl 15. Surahwi. Matnawi. Laskar Kaca Jaya. Ta' marè kerro rowa Samsuri sè akarja. Putra Karongkong. Iyo, Mas. Ampon arowa mamang rèya di tangghâl 26 bulân 10 bân Bunga Family. Bilâ Samsuro, wa' Putra Jurla. Satnawi. Nèko Kak Sumar. Matnawi. Apa saterok-terok. Pon arowa Asnawi Putra Metro. Metropolitan Mangrus rowa Buser. Tapè polè rowa Rowa Laskar Kaca Jaya. Kabâsana cora'na dâjâ, Cak. Ta' marè kerrang. Bâri' di dâjâ kèya. Jhughân akarjâ'ân. Kak Sugi. Batas Raya, Lombo Laris jhughân sareng modal. Lombo Laris Semar Mesem jhughân. Semar Mesem selamat datang. Putra Terbuang selamat datang. Santri sakalangkong Lombo Lepon. Putra Terbuang jhughân Lombo Laris. Manèka bâdâ putra Ape-ape. Ape-ape. Oh, ampon, Nabi. Bâdâ calon karjana tangghâl 28. Arowa putra Ababil. Rowa Sang Orlè. Buser padâ kompak. Karya Putra. Rowa Kak Fathor. Sè akarjâ'â. Bilâ Samsuro rowa ètemmo panyakèt kerrong kennèng. Laiman Putra Metropolitan. Tangghâl 29 bulân Sanonto. Ta' marè kerrong sè akarjâ'â. Rowa bâdâ tantona Ji Satuman. Napè polè rowa Aji Surawi Kak Surahman. Rowa-rowa Lè' Sutekno jhughân pon padâ oke. Oh, bilâ Kancèng Suwar Peler ghânèka Sumari Semeton Lembak. Samsuro Kapten bersama Tirto Warti. Sè ta' marè kerrong. Arapa, wa' Lè'? Calon karjâ. Lho. Samsuro karjâ. Sè tello arèyanna Tosan Jaya, bâdâ orèng aghulur. Dhu è dimma orèng ngalè, ca'na Samsuro ma' èghulur. Arako' ka tana è ngowa. Ngèdhing kabhâr dhika sakè' orèng. Pangarana Kendhal Nyapota. Suro. Mon sakè' mandhâ' èntarè, mon nyapot dhika ngèbâ'â napè. Mon nyapot dhika ngèbâ'â napè, Kendhil. Sahur, sahur. Sabbhân arè Kendhil sè adhânte', tertolo Sadurrahman, Sumar andi' bulâ. Samsuro cè' èkaandi' bulâ. La, jârèya. Samsuro Sahran èkaandi'â Kendhil è kowa. Oh! Apolonga. Fahrus. Marghâna Kendhil pon èdina'an. Aduh. Kendhil manyèttonga èpasemma'. Ji Surahwi Laskar Kaca Jaya ghânèka katowa, calon karjana ghânèka pon para' tantona nèka sahur. Karjana sahur ghânèka tangghâl 21 akarjâ neng è Tana Mèra, tangghâl 20. Bilâ Asnawi. Putra. Sakè' bâna terro Kendhil. Jhâ' co-koco, Lè', Yayan, ponakan kaulâ. Ghânèka putra Metropolitan. Asbari sareng Moda padâ ngèrèm. Èberri' obâ'. Putra Karoko. Èsoro ènom. Duh, open lah hati. Ma'alè cepet bârâs, Kak Suro. Mon èberri' soro ènom. Yo ayo, yo ayo, Bunga Family. Jhâ' pèra' Ca'na Samsuro ghânèka, Lè'. Durrahman, kerrong ka sapa, ko? Duh, rasa apa ta' jârèya? Kuat bilâ ta' atemmo, jhâ' pèra' jhânjhi, Putra Jurna madhâ pas noro'-noro'. Markawi jhughân sakalangkong, bersama Yayan jhughân ghi, Sumar Siliku-liku, sajhughân Abos Terap tantoèpon, bersama Lokal Moda. Laskar Kaca Jaya ta' marè kerrong. Bersama Putra Kerongkong, kalangkong, kalangkong. Oke. Putra Jurlah, Putra Sakera jhughân ghi, wa' sè ta' nyèksa jhughân. Pesat, adhu'ur ghâllu, Sat. Marè, pon. Oh, marè. Bagus. Bulâ pon apangrasa. Yang sakalangkong jhughân Putra Metropolitan. Kerrong ka bâ'na apa kerrong ka engko'? Bulâ mèkkèrè. Bulâ mèkkèrè. Ma', ma'. Hilir, Lè', hilir, Lè'. Heeh, hilir, Lè'. Coba atur, Yus. Hilir, Lè'. Aduh, aduh. Yuk, hilir. Pagghun akatèngka. Bulâ mènta sapora. Mènta sapora, Pak Kalèbun Samsul. Jhâ' adhu ghâghâ olang polè. Olang polè. Lah, sè jhâ' jârèya, rèbâ'ân. Heeh, Sirat jhughân ghi. Mudzakkir jhughân padâ bâdâ. Wong langkong dâ' emma ko'. Lajunna. Wah, Karisu mènangka ayana putri. Sè putri terbuang tantoèpon, ghi ka'dinto Raja Singa Jaya, karjhâna tangghâl 5 bulân 10, atas nama endi sè akarjhâ'â? Oh, iyâ, jârèya. Can ko' Basri, sè apa, sè mèrèng? Oh, iyâ, rowa. Dâ' remma, Bun? Teppa', Bun. Basri sè mèrèng. Oh, rowa. Kong-langkong ghi gendhing sè bâdhi kaator. Bendrong lo mampaèpon. Dinggen. La. Ya. Nyo'on sapora dâ' para seppo anom sadhâjâ. Duh, dâ' nèka pon tang Madhurâ. Kaulâ nyacak ghi nang tengnga. Ta' tao sèngko' sè dâri Gilang. Iyâ arèya grup Putra Sembelang. Lho, ha. Ha. Duh, padâ tangghâl mat sini, mat sini. Padâ sè mat sini, sih. Heeh. Duh, lah. Ha. Ha. Duh. Lah. Ha. Iyâ. Ih. Erset, erset. Lah. Hah. Mon nang tengnga jârèya bânnè papatè ganas. Papatè apa, Lè'? Papatè sè tako', sia. Bâriyâ, bâriyâ. Ya, bâriyâ, ya, ya. Hah. Dâdâna rèya pangadhek. Lah, ya, bârâmma. Dârem. Yo, yo, polè. Ayo, ayo, bârâmma polè bâ'na maksudnya. Duh, ollè. Lè' kolè' tambâ èlo. Ollè. Si Basri karè. Lè' kolè' tambâ èlo. Lè' kolè' tambâ èlo. Lè' kolè' tambâ èlo, tambâ èlo. Heeh. Beri saya. Lah, jârèya. Beri 50 lho, Kak. Èkolèthè', èkolèthè' la jârèya la. Èkolèthè' la. Ayo, Rus, ayo, Rus, polè, Rus. Ngajhârâna. Dâdâna korang bâdâ, Rus. Yeay. Nah, sip, sip, sip. Iya. Yo, yo. Onga', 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 onga'an. Lah. Sip, sip. Duh, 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 duh. Yo. Lah, lah. Iya. Iya. Oh. Sip. Lah. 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 Sip. Beri. Lah. Lah. Ollè ngadhek, Suro. Ollè ngadhek pas ta' kala karèng kaèlangan apa, pengkarepeng saja. Lah, iya. Pon sè buru sip. Asip, asip. Jadi sing nambâi kolè' polè nyaman. Nambâi kolè' polè. Ngajhârâna polè, Pak. Nambâi kolè' polè mon ta' takèr bernyet, ya, pasan. Bâ'na tolos, ya, pangantana, ya. Bâ tolos, Gurdi, ya, pangantana. Heeh. Sirat, ya. Ta' èpaburu ka sèngko'. Rèya. Sèngko' la tao ka jârèya. Iyâ, bâ'na sè ngoca'. Iyâ, jârèya andi tangghâl 5. Tangghâl 5. Duh, Saleh. Bagus sè buru, oh, bagus, heeh. Aro, aro. Bagus sè buru. Tang tengnga Saleh bagus, Di. Gurdi. Loh, anèka, anèka idhâ kendhil. Nèka idhâ, idhâ nèka. Napa idhâ. Kaulâ idhâ kendhil? Beri 50 dhâggi'. Idhâ nèka idhâ. Heeh, anèka Supriyadin, nèka Supriyadin. Sekar Jambu. Jambu. Sekar. Niko kandi calon karjo. Andi? Bulân 10 tangghâl 5. Apa takdir? Wa' ka'i iyâ jhughân calon karjo. Raja Singa. Oh, takdir padâ bâdâ Basri. Karjana tor salamet. Amin, Raja Singa Jaya. Sekar Jambu, Jambu Galuh. Amin, Agulun. Sè ka'iyâ nangghâ'â sè sapakèt. Ila Raja Singa rowa ka Kariso. Bilâ andi èantosa Korpiana. Yo, Mas. Sakalangkong, sakalangkong palongguna. Sekar Jambu, Jambu Garung. Bilâ Korpiana niko sè kacamata. Rowa karè ngantos sè calon pangantan titin. Adhu, madhâ pas jâgâ Kariso. Yo, Mas. Pak Kalèbun Samsul nèko polong bân bulâ motakdir. Raja Singa, anèko sè calon karjâ. Sekar Jambu. Jambu Basri. Jambu. Bilâ long-polong ta' terro mencara. Yuk, Tali Sakti juga ngatori selamat datang. Yuk, Along-polong Pak Kalèbun. Oh, ini si Bulan Bintang. Jhâu-jhâu. Jhâu-jhâu, lè. Rasa terro. Samsu siap-siap. Arowa. Putra Kalèlèng Bang Niswara. Rowa andi' akarjo. Napè polè arowa iyâ atas nama Raja Singajaya. Oh, oh, oh. Iman. Pak Kalèbun Samsul, rowa padâ amolong Sekar Jambu. Karun. Karun, karun. Bilâ andi'. La, dâpa' ka attas cakram jârèya ngerrem kobâsa. Heeh, cè' bâdâ Basri. Heeh, rowa. Mudzakkir bâdâ-bâdâ andi'. Pak Kalèbun Samsul Arifin jhughân ta' katèngghâlân. Laila. Laila. Madinun. Jhâ' co-koco, nè. Laila sè manis. Manis. Tadâ' bhândhingnga. Laila sè manis. Pak Kalèbun Samsul ghânèka. Putra Kamila. Palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Laila sè Ariso. Dhika tadâ' bhândhingnga. Laila sè manis. Dhika tadâ' bhândhingnga. Dhika palèng raddhin neng è saalam Mas Kulala. La. Saleh. Andi. Pak Kalèbun Samsul. Putra Kamila. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsem, Pancalan. Putra Kemelang juga sakalangkong. Pak Kalipun Samsul Arifin sakalangkong. Basri sakalangkong. Lah, ye, ye, ye. Yater ghânèka Basri. Sè kemma, Basri, sè mèrèng. Ya, jhâ' ano. Iyâ. Duh, Basri, eh. Salè dhilâ nangdhâng cara buru. Sè majjinè ta' narèma kèya nangdhângnga kèya. Mator sakalangkong Raja Singa Jaya, tangghâl 5 bulân 10, tangghâl 29 jhughân carjâèpon bulân 10, ghi, ngator longghu. Laila sè mani. Mon Laila lèbât, yuk, tabu' turun. Sè bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsa, atè bulâ cè' bhungana, lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, tabu' sè bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsa, atè bulâ cè' bhungana, lebur paghulina, lebur sopan santunna, terro alamarra, moghâ ètarèma'a, rama bân èbhuna, setuju saterrossa, sakèng adhântè'an. Rasuli jhughân. Hak bersama Pendowo Limo Moda jhughân ta' katèngghâlan. Lokal Manding Lao, kong-langkong Lancèng Meller, Sumari sè meller lambâ', Sanonton ten, Tambosa Racora, Can Siti. Duh, lah. Heeh. Adhu, iyâ. Dhilâ pangorbhina kabbhi. Budhu'na, budhu'na kabbhi. Sè Bang Niswan rèya èberri' budhu'-budhu'na. Putra Kalèlèng, Putra Ghedhungan jhughân ghi, ta' katèngghâlan, anèka asareng bân ta' marè kerrong. Lari iyâ sè Mata Dewa. Mata Dewa jhughân, Tosan Jaya, HP Lamsus jhughân ghi. Heeh, kong-langkong ta' katèngghâlan Ki Sugianto mènangka Lok Pendowo Limo Moda. Dâ' remma amin tang dânggulur dâ, nè. Tang dânggulur dâ. Yuk, Yus, ayo, Yus. Ayo, Yus, jârèya, Yus. Duh. Arè. Ya, Yus. HP Lamsus ya, Yus. Molaè bâri' jârèya, Yus. Heeh. È padâ remma aja nè, Pel. Pèssèna, Pel. Duh. La, tong èbong. Tangdeng. Tang dânggulur, tang dânggulur sè possa' bân rebbho. Iyâ, sè nyeppa' rebbho. Yuk. Tang dânggulur, yuk. Gendhing, tang dânggulur. Lo, mampa'èpon akadhi. Wètanan gulur. Amin. Ibu, Bu Mata Dewa, adâ' remma. Burung, bâjârân pabâli, pabâli, pabâli bâjârân. Lah, enjâ', enjâ', jârèya, jârèya la, Pel, jârèya la. Wètanan. Mon anèko, anèko putrina Mata Dewa. Bagus. Napè polè putrina ta' marè kerrong. Lah. Putrina Ma' Lancèng Meller. Putri Siti. Putrina Pendowo Limo Moda. Iyâ, Kè Sugianto. Putrina Putra Manding Lao. Bagus. Lè' kok ma' pon nangtega. Apel Amsus. Sè pentas labân Apel Amsus. Oh, Putra Jaya. Kalèlèng rowa Kak Nis. Iyâ. Lumar. Sahan. Pèra' soropot. Jumali. Pottra ma' ta' enna' tèra'. To Sanjaya. Pèra' sè ngoca' nèser. Putra Kalèlèng. Ma' pèra' sè ngoca' nèser. Mang Deswan. Mantap. Matè. Mon ta' èman matè sakarat Sumari. Lah, ècocok. Sè cocok èro Sumari. Lancèng ta' patè mellèr, 100 pon ècocok. Napè polè. Yuh, lancèng ta' patè mellèr, ya. Karè sè Sugiyan. Tirto Mading Lao. Sugiyanto nyocokana bârâmpa ko. Duh, ta' tao jârèya ghi' kala è dâlem. 50-an kèya jârèya 100. Sona rowa musalan. Sè andi rowet. Sini, Pak, cocok. Sona rowa katowana. Lah, cocok, Pak, cocok. Sè rong dona wiruwa Sugiyanto nyocokana jhughân, nyocokana jhughân. Lah, cocokana kaduwâ ini, kaduwâ. Ollèna. Lah. Anèko kaduwâ. Asik. Wa' Sumarilè, lancèng ta' patè mellèr nyoco'è 50-an kong. Apel amsus 50-an. Sugiyanto jhughân 50-an. Karè ngantosa kaulâ sè dâri Tosan Jaya, Tosan Jaya aberri'â bârâmpa. Nèko amin, Lè', padâ apolong matrasi. Amin. Marè kerrong persatuan. Suwarti. La jârèya sèmet. Hah? Apel lor nyot arowa, waduh. Ta' langkong apel Retno. Sè lor nyot. Maksodda mata wa, dâri mata dewa, mata wa. Ya, rèya, rè Tosan Jaya. Ya, Na'. Jhâ' bâ'na. Coba penta pas. Heeh. Bâdâ, ya engko' kadâ'. Aduh, Umma. Tahu gulat. Rabtu dâ' emma' engko' jârèya. Tahu gulat. Ya engko' kadâ'. Sergap Raja Wali, atur suwit jhughân ngatorè selamat datang. Ka' Jumali. Jumali. Rowa bâdâ dungan Ka' Tosa. Ali Sakti, Sergap Raja Wali. Halo, kuderetan nomor 115. Jadi kok pon padâ apolong. Napè polè rowa Pak Sugianto nèko amin. Anèko ma' padâ bâdâ. Mon arowa lè'. Iyâ, Lè'. Sugianto 50-an, 50-an apel amsos. Padâ ma' 50-an. Sapa polè? Ler Sumarai ma' 50-an. Lho. Arowa Suwardi jhughân padâ bâdâ. Bârâmma sè amin? Jumali rowa. Amin si Ronggo Lawi. Rowa, rowa. Bang Niswa. Ta' marè kerrong matrasin. Ayo, Bang Niswan. Padâ-padâ putra Kalèlèng. Lokal Mading Lao. Wardi. Patos Raya ghânèka padâ ngèrèm Mas Parman. Bang Niswan Putra Kalele. Pinaka Parman. Jumali. Niko Kak Mosa. Si Jumali marè narèma. Jumali. Mas Parman. Kak Miswan akacamata. Putra Kalele. Pak Apel Ansos, rowa padâ Putra Gendungan. Amin. Pak Sugianto, tanto rowa padâ. Lah, tung-tung ta' laju jârèya ka attas. Lagu, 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 lagu. Ah, lagu, iyâ, ta' arapa. Oh, soro jâ' obâ. Obâ lagu ikowa, ollè kenca' sajân. Malem. Mas Joko. Malem jârèya marè èghusèr bân lagu-lagu Tosan Jaya, iyâ. Katagiyan. Lah, iyâ, Mas Jene. Mas Jene jârèya la marè ngènom ikowa. Yuk, siap-siap jhughân, ghi. Deretan nomor 115 atau benar 14, ghi. 114, siap-siap, ghânèka. Waduh, pipiku. Serak Moda. Mas Tosan, waduh, Batas Raya. Disentuh Mas Tosan. I love you katanya. Sama Semar Mesem. Kayun-yun katanya. Putra Terbuang. Tubuhku merinding jadi. Sugianto. Tak enak. Lari ya, Sugianto. Terbayang Mas Tosan. Lah. Ku tak nyenyak tidur. Mau. Terbayang Mas Tosan. Mas Tosan, I love you. Oh. Mas Tosan, I miss you. Oh. Membara cintaku, membara rinduku. Berkumis pipi si hitam manis. Hitam manis, Mas Jene. Tak jemu-jemuku memandang. Mat Rasid bân Mat Jene ghânèka anyarnya. Segodang pria berwajah tampan. Erni. Cintaku hanyalah Mas Tosanku sayang. Ya, ya. Waduh, pipiku dicium Mas Tosan. Waduh, bibirku disentuh Mas Tosan. I love you katanya. Katanya. Kayun-yun katanya. Katanya. Sekujur tubuhku merinding jadinya. Bagus. Iya. Asik, Mas. Mas, Mas. Iya, iya, Dek. Waduh, pipiku dicium Mas Tosan. Waduh, bibirku disentuh Mas Tosan. I love you katanya, kayun-yun katanya, sekujur tubuhku merinding jadinya. Ku tak enak makan, terbayang Mas Tosan. Oh, oh. Ku tak nyenyak tidur, terbayang Mas Tosan. Mas Tosan, I love you. Mas Tosan, I miss you. Membara cintaku, membara rinduku. Kalangkong. Mator sakalangkong jhughân kong-langkong, ngghi. Putra Gedhungan jhughân ta' katinggalan Pandhawa Lima Moda, asarengan jhughân Matadewa, ta' marè kerrong ambun tentengana potè jhughân sakalangkong. Saya jhughân ngatorè selamat datang Bajigur, laba-laba jhughân selamat datang lo gulares. Lebur Mas Joko iku abur. Du, adu, Mas Amsus, ngarowa. Du, adu, Mas Tosan. Heeh, kobâsa mon dina buru. Kong-langkong èghâllu toron giliranna. Oh, karè sèttong ètas, heeh. Lho, emma'an kancana bâ'ân. Dina ta' arapa langsung mayu. Entar la, bârâmma? Ta' karè sèttong. Siti, sakalangkong. Heeh. Sakalangkong. Sumari, selamat adhâ'âr. Adhâ'âr ghâllu. Sakalangkong. Abos Aston ghânèka. Sabuk kecil ka bunter-bunter, jhâ' ngoca' bâji' tolèn, mon sala ghi' nèser. Sabuk kecil du alè' mèra-mèra. Atorè pangapora. Bâji' lè' sanonto bulâ nèser sara. Lahir ya. Oh, iya. Èkabâlâ. Ya. Èkabâlâ ka apel sè lornyot ghânèka apel Rikno jhâ' nèser sara èkowa. Duh, la ca'na sè Rubel anti apes ta' kèra nyorot. Ghânèka luar biasa. Kong-langkong semar mèsem, asarengngan Batas Raya. Ta' katèngghâlan Serang Moda, Sè Zahiruddin ghânèka katowana Serang Moda, tantona narèktèk è adâ'na ghânèka. Asbari calon karjo. Hah? Asbari calon karjo. Asbari calon èkolpat polè, iyâ. Salameddhân. Salameddhân, Ri. Salameddhânna karjo, Ri, Asbari. Marè calon karjo, calon salameddhân. Heeh. Ca'na sè Asbari. Bilâ potosa diajak. Ca'na sè Jailani kèya ngoca', "Engko' la marè karjo, salameddhân polè." Arèya marè ta' marè, ca'na sè Asbari. Putra Terbuang jhughân kong-langkong asarengngan semar mèsem. Rèya Mas Hendri Panangdeng. Rapa? Pendrong, Cong. Yuk, Cong. Padâ neppa', ro, Cong. Batas Raya. Dâ' emma. Oh, heeh. Santo jhughân Mukhlis ghânèka sè andi'. Sè andi' istana lorong kolpo ghi. Nah, yuk. Tong-ontongan jârèya, bherri'i. Kang Mas Santo rèng sè ghântheng. Abiddhâ ta' along-polong sareng panjhennengngan, Kang Mas. Kang Mas Parman. Èkakerrong panjhennengngan sareng dhân kaulâ, Kang Mas Mukhlis. Bersama. Apolonga ghântheng. Mas Parman. Panikahan bhâkal èpon junan dâlem, Kang Mas. Itu dia. Segi rutin. Mas Parman. Batas Raya bersama Bella Abid. Semar Mesem. Cora' ta' kowat. Sahrianto. Panas arè. Pa' bilâ ma' sè naonga. Serang Moda. Ta' kowat kendhâlâ mon pèra' nangalè Kang Mas Santo. Dhu pa' bilâ molè sè long-polonga. Ka Asbari Sahiruddin. Panas arè ta' kèra ojhân, mon ojhân bilâ nèmpèra. Èpèkkèrè molaè bilâna Serang jhâlân. Jhât lako terros Sairudin long-polongan. Mon arowa lè' putra terbuang, wa' Karim, la bangsa ri katowana. Kaonjhânganna kendhel, dhâggi' malem. Ca'na satengnga pètto', satengnga pètto'. Kali Sakti rowa Junaidi, lè', arowa pon alongghu. Tapè palè rowa Semar Misem, arowa Tosan Jaya, selamat jalan. È kapolonga mata dewa, mon salaghi senneng. Pamintana dhika pagghun ètoro', ètoro' Tosan Jaya. Wa Asmari sareng Muda Mabuya Tengka. Kaonjhânganna dhâggi' tolèn ka Serrang Muda. Jhât kendhel sè ngapolonga, marghâna èman coma ka dhika, dhika. Rowa Santosa akalajâ'â, karjâna ma' taon dâteng. Pokol 7 èmolaè Yusmia. Salameddhâna orèng dâteng aumro tolèn. Pagghun ètoro' kor jhâ' co-ngoco. Karè nèser kor padâ ngartè-ngartè. Mon arowa Semar Misem, tantona pon dhâddhi sèttong, sèttong. Rowa Ka' Sari padâ apolong. Arowa Semar Misem, Pa' Apel padâ bâdâ. Rowa Mukhlis lè', ayana Robi. Tantona ma' Serrang Muda, rowa Serrang Muda. Karè èman, rè karè senneng. Karè èsto pagghun atoro' santo. Adhu, maddhâ' lan jhâlânanna. Kakèr-pèkkèran, Mas Ari, waktowan romana, Ka' Kamang, Ka' Suri. Dua kali mabâliyâ tèngka atas nama Putra Terbuang. Dimma bulâ ma' sè nyampanga tolèn. Kendhel kabhuru dhuliyâ dâpa'. Rè-karè èsto èkapolonga. Apel Hakim. Kaserrang Muda kendhel toro' aoca'-oca'. Nyelani. Mon arowa lè' Sairudin, tantona ma' Serrang Muda, Putra Terbuang, Semar Misem padâ bâdâ. Arowa Pa' Eman, padâ apolong parman. Sanonto padâ apolong Ka' Sairudin. Longgu lares, longgu lares, longgu lares. Putra Bila Tompo jhughân Alonggu si Paski. Wa' Ka' Junaidi padâ apolong. Asarengan jhughân Dewa Petir. Putra Bila Tompo. Masing-masing. Mon arowa. Mas Parman. Sakalangkong. Dede. Pangèstona. Karim wa' padâ lo' mapolong. ta' ro-nèro. Hasana. Hasana permintaan dari Ayana Robi. Hasana lakè la. Arèya lakèna bâdâ. Lakèna Hasana bâdâ, Didi. Iyâ. Huh, cè' Mas Farman sè makabin. Kaka' sè ghântheng, bulâ nèser dâ' kaka'. Kaka' sè manis, bulâ kerrong dâ' kaka'. Ngalèmbâ bhâi è adâ'na mata, mèsem sè manis, bibir bâbâna. Saarè ta' katemmo, samènggu rassana. Saarè ta' katemmo, samènggu rassana. Detika. Asbari, marè akarjâ sareng modâ. Santo sè akarjâ jhughân Mukhlis, calon pemantan. Lagi rutin ketua. Lah, laba-laba ngene kok tantona bâdâ. Jauh-jauh, Kak. Kerrong sèngko' ka bâ'na. Masa iyâ, Lè'? Iyâ, Kak. Molè, Lè'. Mas Hendri. Abâliyâ, kok, Kak. Mayu dâ' enna' Yantosa, Lè'. Kaka' sè ghântheng, iyâ, kantongan atè. Ya, Mukhlis. Sèyang bâdâ malem, malem. Dhika èpèkkèrè. Sahrianto, putra terbuang. Ma' èbuwâng sèngko', Lè'. Sakèng ngantika, dhika, ta' ghellem ngartè. Jhânjhina bulâ odi' sampè' matè. Matè. Nyonya Winda, wak siap-siap. Akhèr sampè' patè, bân serrang modâ ghânto. Mas Hendri. Atè. Duka Kak Mukhlis. Kak Mukhlis. Santo. Bulâ nèser dâ' kaka'. Duka Kak Santo. Mukhlis. Bulâ èsto dâ' dhika. Mas Parman. Titi. Cok Tina, Titi. Putra terbuang. Sahri. Wah, si bulan bintang nèko. Tali sakti padâ ngènè. Tali sakti padâ oke. Mas Suri. Mas Suri. Ratu Asbari. Kaka' sè ghântheng, kantongan atè. Sèyang bâdâ malem, dhika èpèkkèrè. Enga' engko' ka jhâman-jhâman sè bâri' mola, Role. Mon dilènga' jârèya, bâ'na. Sakèng ngantika ta' ghellem ngartè. Jhânjhina bulâ odi' sampè' matè. Putra terbuang. Kejudulâ akhèr sampè' patè. Nah. Bân dhika kantonganna atè. Lah. Apa? Kobâsa ènè' matè, jârèya. Kak. Mon dhilâ si Santo ènikmati, jhughân Muhlis ènikmati, Sahrianto ghânèka sè cocok. Putra Terbuang. Jhughân Semar Mesem. Heeh. Sakalangkong, ghi. Serang Muda. Sakalangkong Serang Muda jhughân Semar Mesem. Heeh, langkong Batas Raya. Sadhâjâ mator sakalangkong, Santo. Heeh. Yu', èghâl toron, Presti. Dâ' remma ma' karè budhu'-budhu'na, iyâ, korbhina dâ' emma, iyâ. Rita, Novi. Novi, Rita, Presti. Ajhâr dhika, ajhâr dhibi'. Coba bâgina, Yus. Ma' laju pakarè budhu'na ghânèka, Yus. Kakak sè ghânteng. Sè ghânteng. Ghântong atè. Atè. Siang bân malem. Aperrang. Dipèkkèrè. Aperrang jârèya. La, enga' engko' ka' ghi' jhâmanna riwayat Rabdu, tantona bân Mat Suri. È bâktona ghi' ta' akarjâ, nyanyian nga' jârèya nè'matè, teppa' bâdâ Patli Bajigur. Dhâddhi pas talèyèr, talèyèr ta' kèra parcajâ. Tolèn èngghâl toron. Bâdâ Supandi. Ruspandi, heeh. Nèko' dhika, yonjhâna jâ'na bân Ruspandi. Cè' laju onjhân, Gempar Jaya, ngatorraghi selamat datang. Heeh, cè' laju onjhân, Di. Supriyadi, Besari jhughân sakalangkong longghuèpon. Tali Sakti tangghâl 30, ghi. Tangghâl 30 karjâèpon sè bâ'âri' pon marè. Tangghâl 24. Tangghâl 30 karè pa' arè. Heeh. Kong-langkong Sergap Rajawali mènangka tandhâng dâri bâbâ, lo mampa'èpon akadhi sekar ganggung. Ator suwè. Adhu madhâlè' dhika sè nang tengnga. Ator suwè marè akowè ghânèka pas nang teng. Ya. Ghânèka ma' Respati sè nga'è capo' kacar. Sènga', hei. Patri Bajigur nèko padâ bâdâ, ko. Mon anèko Madarus Pati. Heeh, laba-laba. Pon padâ bâdâ Mat Suri. Marè akarjâ ma' bâliyâ tèngka. Mat Suri marè akarjâ. Polè nèko Junaidi Rabdu. Zubaidi si Bulan Bintang. Nèko Sergap Rajawali, ko. Asik. Nèko Nyonya Sangeta. Lah. Sè atur pas nojjhu ka Patli Bajigur. Lah, iyâ, teppa'. Ngobâ gendhing mon ka jârèya, Bon. Ngobâ gendhing. Arowa, ta' parcajâ, Bon. Wa' sè bâiti mènangka bos Tali Sakti, bos modana. Heeh, tantona jhughân ghi' mènangka si Bulan Bintang ghânèka. Dhu, ma' ghâjâ' jhâ' rèng pas bârung otabâna toko ta' kèra ètompo' san-kassannaghi neng è Jakarta. Dhu, marèna enga' si Rubel. Si Rubel bilân taon engko' la 30, satèya bâru empa'a sajânna. Dhu, ella ya' si bâiti ya kèya. Lebbi 30 ya. Yuk, masuk pasar. Neng è attas dhâggi' goyang la, Yu. Terus mandi. Mon anèko, Lè', tali sakti, Lè'. Sapa polè? Apolong nèko labân bajigor. Duh, sepat, Lè'. Napèpon nèko laba-laba. Wah, Kak Mohin. Sergap rajawali padâ apolong. Anèko ma' bâdâ rabdu, wat suri marè akarjâ. Nèko Junaidi mabâliyâ tèngka atas nama Lè', nèko tali sakti. Mon anèko, Lè', menapa mungkin, Lè'? Anèko ma' laba-laba. Mat suri marè akarjâ, karjâna tali sakti tangghâl 30 bulân sanonto. Andi' niyat terteka hajat. Terteka hajat. Lapa-lapa ter-istuwa. Sergap Rajawali terteka hajat. Sergap Rajawali. Nèko padâ apolong. Akarjâ. Nèko bajigor padâ kompak. Nèko atur suwit-suwit. Suwit-suwit. Katowana, Lè', nèko sergap Rajawali. Kok bâsana tolèng, Nyai? Nèko Supatli, Lè', polong bân bulâ. Ah, suara raja kènè', ya. Nèko bajigor persatuan. Rowa atur suwit-suwit, nèko asowèdhâpon. Lah, ghânèka bajigor bâdâ Patli Ruspandi. Laba-laba saèna bâdâ Nyonya Wina. Mobil padâ bâdâ. Nèko padâ bâdâ. Duh, ruh, engko' bâk mabuk rassana la ècapo' asan, Rusti. Lagu, lagu. Lagu napa? Oh. Mas Joko. Lah, Mas Joko. Siapa nyanyi Mas Joko? Lah, jadi ya. Yus, toron, Yus. Yuk, Yus, pas yocol padâ. Yocol padâ budhu. Ayo, oper, oper. Mara. Toron. Baiti. Ali Sakti tangghâl 30 ghânèka ngatorè lagu. Dicium Mas Joko. Mas Joko. Aduh, bibirku. Nyamuk. Dicium Mas Joko. I love you katanya. Aduh. I love you katanya. Terus pasti. Ku tak enak makan, terbayang Mas Joko. Ku tak nyenyak tidur, terbayang Mas Joko. I love you katanya, I love you katanya. Seluruh tubuhku merinding jadinya. Berkumis tipis hitam manis, tak jemu-jemuku memandangmu. Segudang pria berwajah tampan, cintaku hanyalah Mas Joko ku sayang. Duh, aduh, pipiku dicium Mas Joko. Duh, aduh, bibirku disentuh Mas Joko. I love you katanya, kayum-yum katanya, sekujur tubuhku merinding jadinya. Aduk-aduk bibirku, disentuh Mas Joko. I love you katanya, gayung-gayung katanya, sekujur tubuhku merinding jadinya. Marè jârèya la. Heeh, langkong ghi. Mator sakalangkong ghi. Tali Sakti jhughân sakalangkong bâri' marè saloy ghânèka tangghâl 30 polè ghi. Tangghâl 30 ampos syuting Husi Media sè akarjâ'â atas nama Tali Sakti jhughân. Laba-laba jhughân ta' katèngghâlân serkap Rajawali. Bajigur, adhâ'âr ghâllu, Li, Fadli. Ah, powasa jâ' anjir. Bulâ karè adhâ', karè abetthek è dâpor ghâllu. Ah, yuk, laba-laba jhughân, saudara Mohil. Adhâ'âr ghâllu, Kak Mohil. Ya, jadi ya, Rispandi, Pa'an. Heeh, saèna sadhâjâ. Ca'na engko' sellai, Bu, iyâ, acara buru, ro, yu. Silang, ro. Laju budhu'na pator ngalotor, Bu. Silang, Bu, iyâ. Èngghâl toron, kong-langkong, è deretan nomer 16, ghi. Nomer 16. Marè, Dor, ghi. Rusti. Marè, ghi. Oh, marè, nah. Nang-tennang. Ah, mon la marè, madhep polè. Iyos, èdhâr polè. Yuk, Lè' Tulin. Bulan andung, andung. Ya Romo tuwa. Sabbhân wulan yo masyhur sabbhân taon. Sinari Candra Dewi alama. Ayo jalan nona-onan le. Awak rowa bukting berada entare. Dih, cè' ya, jârèya. Maèbir ka Ciamer bâ'na, jâ. Tangghâl 6 bulân 10 tantona Putra Bilâ Tompo'. Atas nama Imam Hanafi, jhughân sè Cimaski. Sè Cimaski. Marè mètong. Marè mètong. Mon ghi' ta' marè mètong, mètongan. Iyâ. Imam Hanafi mènangka Putra Bilâ Tompo' jhughân ghi' asarengngan Dewa Petir. Moktir, yâ. Heeh, rèya moktir, yâ. Heeh, Dewa Petir. Kong-langkong ghi, asarengan masing-masing tao dâteng tanto karja'èpon. Sè sanonto tadâ' ghi, san? Ah, tadâ'. Hah? Marè pon sè sanonto, karè taon dâteng. Wa' sè Gempar Jaya tantona taon dâteng kèya. Sè mèsarè. Padâ nyamana bân tuan rumah dinto. Heeh. Nang tenggeluwân, yâ. Mokawi, mokawi bânnè palataran, jhâ' para' taran. Cangkir tebbhâi, yâ. Kaghilâ'â. Èkaghilâ'â. Putra Lok Mancung jhughân ghi, alongghu. Saudara Laili jhughân longghu larès. Sasarengan. Petir, saudara Moktir. Sè tadâ' asandhâr è dâlem atèna bulâ, coma dhika sè bâdâ, manis dupa mèsemma, tadâ' orèng sè padâ. Bunga Family. Masing-masing. Gempar Jaya, Dewa Petir. Jhâ' sakè' bisa atemmo, aghâbây tambhâna kerrongnga atè. Bulâ nèser padâna èkapatè. Coma sèttong dhika sè èpèkkèrè. Padâna aèng è saghârâ sè tadâ' asandhâr. Petir. Dewa Petir. Bersama Gempar Jaya. Sè dâri Kolko Batang-Batang. Kantoèpon di' asarengngan masing-masing. Saudara Hasan jhughân. Kapoèpon. Kak Muktir, Dewa Petir. Jhâ' sènga' abulâ bisa atemmo. Aghâbây tampana kerrongan atè. Kaulâ nèser padâna èkapatè. Coma sèttong Durrahman sè èpèkkèrè. Padâna aèng è saghârâ sè tadâ' asarna, ngakan bulâ ta' nyaman, tèdung bulâ ta' nènder. Padâna aèng saghârâ sè tadâ' asarna. Istirahat dulu, Kak. Aèng è saghârâ. Apana? Istirahat, iya. Nolès ghitungnga. Ta' cokop omor polè, Kak. Yuk, Min. Istirahat sakejjhâ', Bel. Ngakana lu, Bel. Oh, ngakana. Iyâ, terros. Ghellâ' kan ta' istirahat, Bel. Ta' namare, Bu, nanti. Terus tinggal. Oh, iyâ, iyâ. Entara medhâ' entara Abhârengnga bulâ abhârengnga lè', abhârengnga. Putra lo' maju, nèko bâdâ laèlè. Iyâ, ajalana Raden Maèrènga. Entara medhâ' noro' alaèlè. Mat awi madhâ' entare maseri. Jumahra Nurul Islam ta' katinggalan. Napè polè ta' katinggalan la pindhâna anèko pon alopolo. Napè polè lè' Cimis nawi anapè ma' laju ghânèka pas nyolkè. Tapè èngsor anèka pon along-polong. Cahaya Purnama. Kong-langkong kaulâ ta' katinggalan Hanafi. Selamat datang. Junaidi. Rowa-rowa. Polè rowa Husen Cahaya Purnama. Medhât toron. Enga' sèrè, wi, enga' sèrè. Medhât toron, medhât toron, men. Entara ka kèr-pèkkèran, dhu, kèr-pèkkèran Ramayana. Supriyati, Bunga Family medhât noro'a. Noro'a, Adhu, medhât, Lè'. Noro'a bulâ. Giliranna noro'a ka nomer 116, ko. Tika toron Yusnia medhât ngabhâreng sakancana. Ajalana on-laonan, on-laonan. Anak sejati, Mas Kacung. Wa entara. Jalan juga. Jago Tengkong, selamat datang. Angon, Eyang Serang-rang. Dila dâpa', Lè'. Tangghâl 1 bulân 10, ko. Wa' Hanapi ngatorè longghu, longghu. Atas nama Akrab Lakinduman. Laili Jumahra. Anèko alo-polo. Karna dhika pon para' karjana, Hanapi dhika maddhâ' nandhâng kaluka. Kèr-pèkkèran, dhu terro, alias kerrong katang tengnga dhika. Èsaksè'è bân Ramayana Ason, napè polè Ramayana Syuting. Bunga Family sè nebbhuwâna. Ta' angghi laènè. Itu dia, bersama deretan nomor 1616. Mènangka ghi' ka'dinto, Lapindo, saya jhughân putra Lok Manjung, ghi, asarengngan Nurul Islam Tapensor, ta' katinggalan gendhing sè bhâdhi kaator. Gendhing tellang. Sè kaator, Sanèko ma' sè nang tengnga. Iyâ torè, iyâ torè. Hanapinè ko' nang tengnga. Ghânèko ma' sè nang tengnga. Adhu, talang. Wa' Nabbhi sè nang tengnga, nompangè tantang Pa' Abel Ramlan. Akarajâ'ân tangghâl 1 bulân 10. Patenang permintaan. Tamoy. Grup Lapino Persatuan. Lah, ghânèko tantang kobâsa sè dâri Lapindo. Anèko bâdâ permintaan polè, Ji Misnawi. Bârâmma nèko permintaan dâri Rubel. Rubel sè anti apes. Ghânèko ta' kèra nyorot, mènta tang dâng Amat Hawi. Siap, Tika, Wi? Bârâmma, hah? Siap, ya? Lah, nèko madhâ mon siap nyamana permintaan. Yuk, tong-ontongan. Pangkor. Lah. Siap. Cangkir ta' osa panyèngghâ, Wi, cangkir, Wi. Wang lewong, lewong. Silililili. Mat Hawi nèka. Bagus. Yo, Mas. Pangkor ira. Iyâ. Ghânèko Rubel. Tang dâng pangkor. Mat Hawi tantonane kok Mat Hawi dilawan. Ah. Ane kok tang dâng asè. Duh, pokok, ane kok lestari, ane kok mak sè nyocoke. Meni cocoke surga ki beliau. Ah, nyaman dia. Apela. Mantan manis, rojak mantan jenoan. Oh, dene cocoke beliau, i. Intina mantan nangis, diajak mantan noroan. Ya, Mas. Mantan noroan. Tako', tako' ta' sala nyemba atolè. Bâdâ polè permintaan. Suro. Apa, Ca'an? Bâ'na tao ghellâ' ngoca' apa, Mat Hawi? Apa? Siri, ya. Siri. Sirina rèng abinè bânnya'. Mat Hawi. Lalèma. Duh. Permintaan dari Apella. Ya, jârèya. Ma' kowat bâ'na, bâ'na sè ngatemo cengker. Soro ngèjhung jârèya polè. Anèko marè nangdâng. Dhika ngèjhung. Bâ'na tolos karjâna. Mon anèko bâdâ anabi, calon karjâ bulân 10 tangghâl 1. Nangghâ'âna jâgâna dhibi', tantona Indah Family. Nèko bâdâ Lè' Nurul Islam. Napè polè putra lo' manjeng idhâ kendhil. Sè akarjâ ma' kèr-pèkkèran. Rubil ma' pon para'. Kèra-pèkkèran arowa ma' sè akarjâ, ngèko' Lapindo Nurul Islam kaonjhângan. Napè polè arowa bâdâ tapèng sor. Wa' sirina minoman, ta' kèra èbuwâ'è ambulan. Kèra-pèkkèran, anèko' ma' sè akarjâ lè. Bulâ èbhi, anèko' duwâ' tello bhulan. Ma' Abel Ramla, arowa ma' katowana. Kèra-pèkkèran, lè. Bilâ Lapindo tangghâl 1 nangghâ'â Indah Family, sè tangghâl 20 nangghâ'â wa' sè sapakè', wa' Nurul Islam, tantona pon padâ long-polong. Rowa Ka' Laili, tantona marè akarjâ. Bilâ Lapindo, anèko' ma' akarjâ alè. Atas nama anèko' tarètan ana'. Nangghâ'â Ini kapal andi' ngadili, bilâ Lapindo lè, tekan menteri. Nurul Islam, arowa bâdâ maju mundur, wa' mamanas tendi. Kan coma rapolong bân bulâ, kendhil senneng lebur, karobâna paddhâng bhâi. Sè enga' ka jhânjhina dhika, sè enga' jhânjhina dhika. Towan romana, bâdâ kodhungan sè kemma'an lè' Rubil. Ma' bulâ ma' sanonto bulâ ta' tao. Bulâ èondhâng anèko' ma' lèbât Abhidayat. Samangkèn ma' kaulâ terro onènga. Dhika ta' tao ka towan romana. Laju billahi, bulâ ta' tao, ta' èonjhâng bulâ ka' kèng karana Pa' Apel Ramla. Kèng rassana nyapo'a, yâ. Nelpon. Oh, nelpon. Bilâ la ka attas towan romana. Jârèya. Jhâ' akan la bhâjheng, pasang ka sèngko'. Jhâ' adâ bhâjheng lagi, yâ. Mas Ari, Mas Ari sè ngacèlèt di kota. Jârèya sè lèbâ ongghâ ghi' atanya, "Sè kemma'an, sè kemma'an?" Tekka' la tao, ro. Tekka' tao. Rèya, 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 mara. Jârèya. Yâ, mara. Cora', cora' nè japo'a, cora'. Iyâ, bâri', bâri' kan ta' kennal. Kalangkong. La, jârèya, jârèya, ta' parcajâ. Iyâ, kok. Iyâ. Dhu, dhu, roma. Mon anèko' lè. Lah, iyâ. Nah, lagi selamat datang. Kèra-pèkkèran sè akarjâ katowana. Pa' Apel Ramla. Lah. Ida. Sè akarjâ Mas Ari sè ngacèlèt. Mas Ari. Sè ngacèlèt. Artikulasina apa jelas, bânnè, iyâ, bânnè Ramla. 50 la tuh, yo. Ramla. Napè polè lè, ma' sè alongghu Ida. Anèka bâdâ maju mundur Nurul Islam. Putra Lok Manjung. Putra Lok Manjung. Lah, polong la ini. Bilâ la pindhu tantona hana Pa' Apel Ramla. Anèko Apel Ramla katowana akhèr pèkkèran. Kong-langkong mèsta Mas Ari sè ngacèlèt sè pèkkèran mandhâr jhâjhâ alè. Amin. Bilâ Rubil nèka akarjâ alè andi' Pas ghânèka ta' kèra nyorot. Lè', pagghun maju, maju, maju. Kocak mèkong lakèna tandhâ' suro. Masa' yo? Calon lakèna tandhâ'. Maaf, ya, Ma' bulâ buru tao jhâ' lakèna tandhâ'. Kan bulâ nèko abâlâ. Sembunyi. Anèko bulâ sembunyi, ko. Aduh. Bilâ Rubel calon lakèna tandhâ', Pak. Sè èkoca' Rubel andi'â pas ghânèka ta' kèra nyorot. Akarjâ'â tangghâl 2. Sè Hanapi tangghâl 1. Sabbhân arè. Rowa Mas Ari aberri' korbiyanna tapèng èsson. Oh, tuan rumah. Sè Rubel ghi' budhu'ânna. Kaberri'â, karè èman oca' talocor orèng. Kol padâ corak. Pèkkèr senneng ghânnang ngalè kendhel robâna. Robâna. Kèdhung buru ghânèka Mat Hawi corak merriya kèya, ko. Merriya ka Rubel sè andi'â pas ghânèka sè ta' kèra nyorot. Rubel, Rubel. Bilâ nangalè sè kacamata, kendhel corak cengar taman. Birno pimpinan moda, ghânèka sè idhâ kendhel pon korbiyanna bâdâ. Dhâri Rubel sè andi'â pas tantona ta' kèra nyorot. Rubel, Rubel. Sè èkapèkkèr ka Jumara, ghuru coma dhika masri. Adi, kok iso loro kudu ghuru coma dhika. Tila adi penerus ta' kèra pèkkèran akarjâ'â taon dâteng. Adi. Rajan Diser, jago jalan ngala' asaman. Najan kendhel nèsor, Hanapi ngala' asaman. Saman. Ghânèka pon masih burung ghânèka. Ma' laju satekemman, wè, dhâri Rubel. Bâdâ salam, Lè'. Dhâri sapa, wi? Pajhârna, wi? Bâdâ salam dhâri Rubel, ètatta' ta' kèra loka. Ah, terros? Mon loka ta' kèra matè. Matè sè matèya. Poro ta' poro? Oh, paparèghân. Sè ngoca' Arobel, èdâ bâri' mola. Duh, paparèghân. Kèng poko' dhika idhâ kendhel. Kèng poko' tama' dhika ngartè. Sayang. Sè ngoca'a pon bâri' mola. Sakèng dhika ca'na Mas Ari sè ngacèlèt. Arè kok ta' ngartè. Ya' rèng mola, Lè'. Nèko ta' sakè', Lè'. Ta' ro-noro', ya' rèng mola, Lè'. Ta' kèra asongko'. Laili Putra Lumanjung. Nurul Islam maju mundur, kènè koma padâ bâdâ. Nyonyana Kurdi jhughân padâ bâdâ. Maju mundur, Lè'. Romel èkoca' rèng lalakè'. Bilâ ngoca', Lè'. Ta' kèra tako', tako'. Bilâ ngoca' ta' kèra tako', artèna ta' kèra nyorot polè. Bilâ Rubile ngoca' abâli' mola, Lè'. Ca'na Aji, ambu-ambu kowe. Dilo' ollè saparangkowan ambu-ambu kowe. Wah, pènter, Aji. Ji Misnawi. Iyâ, rèya engko'. Ella sè nyamana si Laili nalpet nèng bârâ' lao. Wong nyamana si Laili. Putra Patihan dua, selamat datang. Bagus. Andung, andung. Ayo, Putra Lumajang juga sekalangkong Nurul Islam. Juga di sekalangkong. Ayo, nasi dalam. Yuk, kita turun. Hilirna, deretan. Yo, bisa tak, Mas? Alo, alo, alo. Ayo, jalan polè. Sengit modal. Asarèya, Mak. Segi ta' marè. Dan jalan on-laonan, on-laonan. Sarè-sarè polè. Lambâna buru. Sengit modal, selamat malam. Pangapora juga. Kolakong de. Putra-putra Kedutaan Manding Timur, tantoèpon Saudari Nahwi, mènangka Abbos Sarong BHS Lameri. Ghânèka è bâkto samangkèn jhughân abhunga'ana dâ' ka Mas Sari Sènga, sè Mas Sari Sènga Cèlèt, tantoèpon kèr-pèkkèran. Asarèngan Mas Sola Moda. Lah, jârèya, jârèya ca'na sè anona aghâbây bânnè conto jârèya. Heeh. Angghuy bhender, ma' dhu. Bâ'en. Tolèn. Apa, Kak? Iyâ. Iyâ, giliranna, giliranna, Lè'. Giliranna sapa? Iyâ, susah nopo. Bina. Oh, iyâ. Heeh. Jârèya Putra Patihan. Tolèn. Èntarè, Lè', tolèn. Heeh, yuk, tolèn Sanjaya. Yuk, Angling Sukawati. Ghânèka Rina Dwi Abot Sarung BHS Lamiri Misnan jhughân pon padâ bâdâ ko. Pangapora, kaulâ pangapora atas nama Putra Manding Temu. Logulares, Logulares. Ya, ya. Mèka Rina Wila, ambo sasaron. Manding Tèmor. Karja tantona Aji As'ari, Nyonya Aji As'ari, calon karja. Tangghâl 1 bulân 10. Tangghâl 1 bulân 10 Ji As'ari, Putra Manding Tèmor persatuanna. Tantona Rina Wi Ampos Sarong BHS Lamiri. Mesna. Sutari Ayana Bertale sedari masola muda. Katuana masola muda bulân 9 tangghâl 10. Tangghâl 28 bulân 10. Sè 2000. Kèra-pèkkèran, apèl rang lasatari, èatorana alongghu tamam. Tangghâl 28 bulân 10, Ayana Berta sè akarjâ. Ayana Berta. Karjâna bulân 10, tangghâl 28, sè katowana taon dâteng, ghânèka sè Toto, sè Yanto jhughân taon dâteng. Andi' niyat Niyat terteka ajat tangghâl 1 bulân 10, Lè'. Nèko putra Manding Tèmor, atas nama nèko Rina Dwi Ebosa Sarong. Bilâ mèsna nèko mabâliyâ tèngka. Ayana Mirta, tangghâl 28 bulân 10. Masola modâ, sè duwâ busa ghâmè, ghânèka Ayana Mirta, Wa' Fathawi, selamat jalan. Sakalangkong Fathawi, selamat sampai tujuan. Mapindu juga Topeng Sor. Misna. Atas nama Putra Manding Tèmor. Putra Karaton juga Nalonggu. Cahaya Purnama Putra Karaton padâ alongghu jago jalan. Longghu lares, longghu lares. Wa' Rina wi Ebosa Sarong, Lè'. Anèko narèma atamoy labân Misnan. Rowa-rowa putrina Masola Modâ. Narèma atamoy tangghâl 28 bulân 10. Ayana Mirta. Mator. Dik è attas panggung tantoèpon ghânèka majhârna'a sè dhâri Masola Modâ, jhughân Putra Manding Tèmor. Nang drindung nong. Ji Asari sè karjâ'â. Bâ'na tao Ji Asari? Ma' ta' tao, ah. Kemma? Rowa sè andi' toko bangunan nèng è Manding. La, rowa sè taker ko sè ca'na sè na'-kana' dâjâ sabârâ ola, yâ. Mon anèka, Lè'. La. Aji Asari. Nèko bos tantona bangunan. Bos Odi. Anèko calon karjâ. Sè andi' odi nèng è Manding. Alat bangunan. Tangghâl 1 bulân 10. Nèko putra polong bân bulâ. Bos Modâ, rèya Bos Modâ. Bos Modâ nèko sè apangantana. Betul. Putra. Dila putra. Bos Modâ sè akomantana. Tangghâl 1 bulân 10. Rina wi Ebosa Sarong narèma atamoy. Sè tangghâl 28 bulân 10 Masola Modâ. Kènè' ko' ngatorè longghu, Ayana Berta akarjâ'â, Mamana Ayana Berta bân Mamana Berta akarjâ'â. Tangghâl 28 bulân 10. Nèko putra polong bân bulâ calon komantan Manding Tèmor. Atas nama Masola Modâ, Lè'. Nèko Misnan mabâliyâ tèngka. Sè andi' odi Manding. Rina wi, Lè'. Ebosa Sarong putra. Nèko putra ma' Bos Modâ. Bos Modâ. Masola Modâ. Mamana Berta ghânèko ngatorè longghu. Ngèdhing kabhâr pasar ngallè. Ngallè dâ' emma ta, yo? Kabhâr. Pasar Sarong ngallè ka Manding Tèmor. Bâdâ plang, Lè', dâ' jârèya. Sèyang malem èpèkkèrè. Rina wi. Janji bân kendhâl sampè' omor. Omor Kak Misra. Ma' èkoca' pasar ngallè. Rèken Rina wi ghânèko è Manding majâ ka pasar. Arowa bâdâ putrina Masola Modâ. Mamana Berta calon Bâdâ neng è labâng. Nongghu larè sakalangkong Pak Kalèbun. Angkerrong kok ka Pak Kalèbun. Dâri sapèrana dhâggi' Pak Kalèbun dâri pan. Mon anèka apa Patennang, Bun. Patennang, Bun. Rina wiruwa nyamana Misnan. Nampa'na atè sè kerrong putra. La, jârèya ta' parcajâ. Mula katika ta' kèra nyarè laènna. Putrina Masola Muda. Duka dèkolè ta' kèra nyarè laènna. Mon entar mellèya sarong, idhâ kendhel, dâ' jhâlâ è pèngghir jhâlân. Putra Dewa Mabu' Lè' padâ alongghu. Putra Desa Masaran longghu larès, longghu larès. Cahaya Purnama siap-siap. Atè sè kerrong Masola Muda. Mula èmancet molaè sabbhân Misnan. Nampa'na Kak Zuhri. Bagus, Tohir, kene komara, Tohirina. Laye, laye. Sè èman kaulâ molaè sabbhân putra Manding Tèmor, Rina Dwi, sakalangkong putra Musnan. Motor sakalangkong. Lah, teppa' mon jârèya, Sangsing, ta' laju èocol budhu'-budhu', nah, yo. Iyâ, Ustaz, yang towaè. Iyâ. Si Ande, si Ande, Bagus. Ande Lumo. Ande, Ande Lumo. Ajalana. Yuk, Mama Nabir, jhughân sakalangkong, Masola Muda. Oleh. Jhughân jhâ' namari ngèrèm. Wong langkong putra Manding Tèmor. Sakalangkong. Yuk, yuk, tolong. Beres, Di. Kita ada apa, Jere? Nopi apa, Jere? Dumadâ' toron. Putra Karaton Jagu Jalan, Putra Bâtowan. Putra Karaton Jagu Jalan jhughân Putra Bâtowan mènangka asarengngan Cahaya Purnama, wa' Cahaya Purnama. Bâdâ Tohir jhughân sè akarjâ'â tangghâl 1 malem, tangghâl 28. Karè 2 arè, 3 arè dâpa' pon ghi. Heeh, bulân 9, 2025. Heeh, nèko bulân sanonto. Kong-langkong. Dâremma. Dirno, pimpinan moda. Anapè, anapè mon moyo ghânèko? Moyo calon DPR ghânèko panangdhâng bi. Si. Yuk, moyo. Sè bâdâ nangdhâng dâri bâbâ. Lo mampa'èpon wètanan. Bilâ sè ajhâr moyo, iyâ. Ma' èghilir. Anè. Putra Bâtowan. Ghânèko Cahaya Purnama. Tohir sè akarjâ'â. Rowa osè napè polè rowa bâdâ Lutfi. Rowa Sudi ta' katèngghâlân. Bagus, ana' lonceng. Marè akarjâ. Papana Sarip. Jago jalan, anèko ma' cinta damai. Putra, putra. Iyâ. Iyâ. Apa taliya, taliya atalèko. Sakra' pèn-pènan Mon bulâ lopot bhâi, è dimma parjhâlânanna Ramayana? Ah, cakor. Mon anèko, èko ayana sarè. Jhâ' jhâlân anèko ma' akarjhâ, karjhâna bulân 10, tangghâl ma' 27. Andi' niyat terkeka ajhât napa manter èstowa. Cahya purnama padâ kompak, sakalangkong mapalunggunan. Mon anèko, anèko pèmpènan modâ. Mon anèko lè' adâl pamana sarè', sè èkoca' bisanna tolèn. Tolèn tokang kèjhung, pamasarè tokang tadhâng ghânèko. Padâ asaèng du bârâmma adhungan sennengnga. Dila tohèr tangghâl 28 bulân 9, sè nyaku jhâlân jhughân aghi tangghâl 28 bulân 9. Apa orèng carèta, yâ? Lah, apa orèng ngarjâna nyaku jhâlân, bân? Duh, Allah. Engko' sè ngan pas sabisan, bâdâ tao ngèjhung, tao nangdhâng nyèrè-jèrè. Apalagi bisan soro ngèjhung neng è tèmor lorong, engko' nangdhâng bârâ' lorong la sajâna. Rowa. Sayang bânnè engko' sè jhâ' rèng tolèn. Yuk, Tohir. Dâremma Presti, Tohir jârèya cakellèt aja. Toju', ila, Ju'. Dhu, ma'an, aduh, arè. Ayo, tos dulu. Waduh, lah, dia. Arè ghi. Iya. Kerja toran, Bu. Iya, jârèya marè karjo, ècatorè. Marè karjo salameddhân, ri, Pak. Marè akarja ollè bârâmpa. Sa M 200, iyâ, lebbi sa M. Mènta'a salameddhâna. Cahya Purnama. Beri di, beri di. Ngoleh eka andi'â, rèka-rèpèkkèr ta' bisa loppa. Loppa. Budhu'ânna ghâllu tarèma. Karè èman èkapolonga. Kang Mas Sumoto. Putra bâtowan ghânèka pon along-polong bân jago jalan. Putra karaton Cahaya Purnama Tohir akarja. Agerep empa' èpasèttong. Putra bâtowan jago jalan, putra karaton Cahya Purnama. Napè polè ta' katinggalan? Tola' èdhi anèko putra karaton. Ngola kè awo', Nadi. È dâlem pèkkèr Osen, kendhel karè sayang Titin. Ta' ridha kendhel mon ta' apolong Sumoto. Ta' ridha mon ta' apolong Sumoto. Lutfi calon karjo, Junaidi mabâli tèngka. Wak Sarawan calon karjo, nangko' sè sapakè', sapakè'. Putra-putra ghânèka sè dhâri bâtowan, putra bâtowan lè'. Apolong bân Cahaya Purnama jago jalan putra karaton. Marè akarja. potong. Salameddhâna pon èpamèlo, sè la ta' asaloè bân kaulâ, kaulâ pamèlo kèya Sumoto. Anèko sè marè akarjâ. Rowa Lutfi, jhughân Asep Junaidi, Sudi Cahaya Purnama. Dila Tohir, ghânèka akarjâ. Rowa Tohir karjâna bulân sanonto tangghâl 28 bulân 9 2009. Sadu malem. Jago jalan rowa Tirno Ayana Sarep. Ayana Bagas jhughân padâ moyo-moyo. Oh, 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 oh. La, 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 jhâ' masalah. Ayana Sarep. Arè ta' barè katorraghi selamat datang. Yunus Salam, 2027 nangghâ' osè sapakèt. Sè malem rokon karya jago jalan. Jago jalan pon apolong. Bagus. Napè polè. Iya, Sapraji ghânèka siap-siap dâri ta' parè kerrop. Sè akarjâ tangghâl 4 bulân 11. Adi, Ayana. Putra Tegas Moda. Samsul. Osen, Lutfi calon panganten. Sèngèt modalè padâ apolong. Oh, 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 oh. Putra Patia. Rowa padâ tantona Ka Osen. Cahaya Purnama akarjâ tangghâl 28. Rowa abâjâlè. Kong-langkong alombuta kabbhi. Rahman. Rowa Dirno, labân Ayana Sarep, Ka' Sumoto mabâli tèngka ghendhe. Rowa Lutfi, calon karjâ taon dâteng. Putra Sidney Rahman. Bilâ Ka' Sidney ko' polong bân kaulâ, Dul Ayana Sarep. Rowa moyo pakè pètèr Ayana Sofia. Sè Ayana Sarep 2027. sakalangkong tangghâl 28 abhâreng jhughân. Wuh, lakèna Umi ta' ngèrèm la. Bos Mar sakalangkong jhughân. Jago Jalan sakalangkong, Cahya Purnama jhughân sakalangkong, Edi. Putra Batuan, Putra Karaton. Ènggâl toron. Sakalangkong Tola Edi jhughân. Aca, aca lèlèt. Jârèya. Calemot, Kang. Calemot, Lè'. Rèya tambu aja. Apa, apa? Bisa main cacai gue. Jas jus, anu, jas jus, anu, jus ra. Buh, la jus ra, ya. Iyan Siramram pangapora jhughân, ghi. Kong-langkong ta' marè kerrong nèka bâdâ Salamet. Saè jhughân bâdâ Samsuri mènangka sè marè akarjâ lambâ' ghânèka. Iyâ, sè akarjâ'â. Tangghâl 4 bulân 11 nèka, Ji Pas Haji Sapraji jhughân. Dhâddhi ta' marè kerrong, sè jago tèngkong ghânèka Iyan Siramram komantana polè, wah. Tangghâl 23 bulân 10, ta'? Karjâna jago tèngkong. Juhari sè akarjâ'â. Kong-langkong sè ana' sejati. Tangghâl 10 bulân 10. Bulân sè dâtengnga nèka akarjâ'â neng è katèmor rong-ngèrong sa'. Ilobuk. Bagi Siramram ini mak ngadem. Dina, si Juhari, si Juhari tika. Putra Tunas Muda mènangka bâdâ Samsul jhughân Nyonya Via, kong-langkong ta' katèngghâlan Ruji Yanto asarengan Nyonya Siti Rohma. Singkong keju. Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Marè ta' marè. Pancasona jhughân Longgo Laris. Parfum dari Paris. Asarengan Sumber Urip. Sepatumu dari Sabbhâr dari Asik. Kirahen jhughân si Ja'far. Gengsi, semua serba Alogu, sami-sami alogu. Luar negeri. Manakah mungkin Yusra ghânèka Matahari Cempaka. Yang penuh Jadi Matahari Cempaka. Aku suka jaipong, kau suka disco. Oh, oh, oh. Aku suka singkong, kau suka keju. Oh, oh, oh. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak Siap, siap, nomor 20. Aku hanya anak singkong. Wasik, Wak Putri Natunas Moda. Sè dhâri Berikan, Lè'. Rujana Rujianto. Ramram ghânèka. Mas Kaceng Sensul. Kau bilang cinta padaku, ah. Aku bilang pikir dulu. Mas Kaceng, Mas Kaceng, anak sejati. Selera kita terlalu jauh berbeda. Haji. Haji Sapraji. Mas Rujianto, yo. Nyonya Rahma. Asik, asik. Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin asik mengikuti cara yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Oh, ah, ah. Aku suka singkong, kau suka keju. Oh, oh, oh. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Nyong, nyong, nyong. Kau bilang suka padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Eh, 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 eh. Aku suka singkong, kau suka keju. Eh, eh, eh. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Èkala' dibâbâ'ânna sakonè' nasi. Ècalottaghi ca'na sè Mas Kacong. Calottaghi dibâbâ'ânna. Kau bilang cinta padaku. Yuk, Yus. Turun, Resti, Yus. Maaf, ini Rena. Nopi. Selera kita terlalu jauh. Putra Wiraraja. Lokal siner jhughân ta' katinggalan Wak Budi Rahman, Putra Wiraraja jhughân apolong. Sarengngan Sengit Moda. Wah, lakèna Umme rèya atu'um, ma' atu'um neng è bâbâ dhika. Mar, puas, Mar. Lakèna sapa? Kan Umme. Umme sapa, Bang? Yo, iya. Atanya ka Bos Mar, tanya ka engko'. Kan sorowa minta mellèyaghi obat kuat ka Kendil, jârèya. Iyâ, Pak. Aduh. Madiun, aè. Jhâ' bukka', Lè'. Ah, ma' ta' bukka', ah, jhâ' samalem, jân. Jhâ' ardiso kèya kabolo. Yuk, tangteng dâri bâbâ. Lo, mampa'èpon akadhi. Sekar Ganggung. Ganggung Sekar Ganggung gendhinganna. Mon arowa lè' putra patiyan, Asrawi ma' sè nangtengnga, sè nangtengnga. Sèyang malem dhâddhi pèkkèran. Bilâ enga' ka Somajâna, Tarèk Agus ka Somajâna, Mas Put. Rak-rak tèdung selamat datang. Wa, Mas Put sè akarjâ. Yuk, ser-geseran jhughân. Ka Asrawi, putra patiyan. Abah Agus, Bulares, Rak-rak tèdung. Ser-geseran, Supai. Ya, yo, ya. Yo, yo. Padâ neggu' janji, padâ salèng kapèkkèran. Karè èman bulâ jhâ' La, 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 kobâsa tandheng bi' pèrèt jhârâng sawit. Kalèbun wawan akarjâ ollè. Karajâna tangghâl 28. Ayana bulânna bulân Sanonto. Rasid ayana Vina narèma atabu. Lah, gitu. Tapè polè ayana Zidan Gusman. Lah. Ardisa sè ana' emma. Rahman. Madâ. Adhi'na dhibi' sè malem rukun famili. Pak Kalèbun Wawan, jhât akarjâ. Sè ana' emmas bulân 10. Ayana Puput rowa jhughân ayana Munawi. Sè ayana Vina taon dâteng. Sekar-sekar kanggo Lokal Zinder, calon karjâ Wak Halid, tangghâl 26. Arwah lè', Tretan Asrawi. Bagus. Tantona sè empon nang tangghâl 26 bulân 10. Moda sengit moda. Tretan Halid nang karjâ. Pacekka' janji. Iyâ. Ta' kèra burung èpatèbâ. Kobâsa, wih. Ambuna ghânèka pas dhika kobâsa. Heeh, dilambu cara ghânèka, ghânèka pokok. Jhâ' sakènga orèng pon ècabudhâ karo pon kobâsa larèssa karo. Heeh, lokal Zinder tangghâl 26 bulân 10, Wak. Halid sè akarjâ'â. Permintaan Laila. Laila Majnun. Laila, Laila alakè la rè. Arèya Laila naju'-toju'. Oh, waduh. Lakèna dhâr-nyandhâr. Rahman ngambâ tamoy tangghâl 26 bulân 10, Wak Halid sè akarjâ'â atas nama lokal Zinder, jhughân Putra Wiraraja. Heeh, ka sadhâjâna ngèrèng ongghâ, ghi. Sengit Moda, Putra Patiyan. Ardiso ghânèka tangghâl 20. Ramayana, Bunga Family, Ayana Sidan. Ayana Sidan ghânèka. Dâ'emma mamana, mamana Sidan. sè duwâ arè. Jika tadâ' pentingnga, laènna sè manis. Jika tadâ' pentingnga, jika palèng raddhi neng è saalam dhunnya. Alè, akarjâ tangghâl 26 bulân 10. Lokal Sinder. Putra Wiraraja. Ayo. Sènget modâ goyang, yuk. Istana Kero-Kero. Ghânèka Yusra, ghânèka panangghâng dhâddhiyân, Ji. Hartohar, selamat datang. Bersama Hartohar di Haryono. Nèka anggota Dewan Haryono, di. Lebur paghulina, lebur sopan santunna, terro alamaran, moghâ ètarèma. Rama bân ebhuna setuju saterrossa. Putra Bali Longkulare. Rija, selamat datang, Bro. Abah Agus, sènga' padâna sè tello maleman, tello arèyan, rowa. Kancana Mahmud ghânèka pagulur. Hah. Bârâmma bârâs, Bud? Mon Laila lèbât, tabusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsa, atè bulâ cè' bhungana. Bawa lokal Sidir Parlo. Bersama Mita Ater tadi. Heeh, Mita Ater tadi kok. Tabusen bulâ sè ngabâs. Lah, Halid Jakarjâ. Bulân 10 tangghâl 26. Wak Rahman Kembâ Tamoy. Satuju saterrossa. Wak Fendi. Bersama Halim jhughân di Jakarjâ ghânèka lokal Sidir. Putra Wiraraja jhughân ghânèka padâ bâdâ è attas panggung. Wes, mar goyang, yo. Ayo, Navina. Ardison Mas. Fendi. Akècca' ghânèka Fendi, pon. Dari lokal Sidir. Sidir lokal. Ater, Fen. Fendi. Putra, putra, ghânèka lokal Sidir. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, tabusen bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Terro alamaran, moghâ ètarèma'a. Rama bân ebhuna satuju saterrossa. Sakèng adhântè'a, panèna bhâko è sabâna Laila. Laila, yo. Enak Jinggo, ngatorraghi selamat datang. Apel sè anom Rasidi. Onggu Laris Sudi juga. Bagus. Wak Muni. Muni Putra Wiraraja. Yuk, Enak Jinggo juga selamat datang, Onggu Laris. Kalèbun, kalèbun Anom ghânèka bâdâ. Bân Ketua Anom ghânèka padâ bâdâ. Ajhâjhâr. Rasidi juga, Ji. Asarengan kalèbun Anom. Ya, ye, ye. Yuk, sakalangkong, sakalangkong Muni. Sè dâri Putra Wiraraja jhughân sakalangkong, saudara Muni. Abdurrahman tantona nyo'on sapora, ghânèka petthel duwâ'. Oh. Jhughân ghi lokal sindir. Lokal sindir. Yuk, mangkat polè, mangkat polè. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè pendek. Minta ater di kabet. Duh, jârèya Holid. Yuk, toron. Resti. Giliran nana' toron. Bella. Rita. Rita toron. Bella toron. Lah. Lèbur, lèbur. Satuju saterrossa, sakèng adhântè'a, palèng bhâko è sabâna Laila. Lokal sindir. Kong-langkong pangapora. Ida, Kendil, Kendil toron, heeh. Bapak kalèbun Palongan jhughân kong-langkong putra Palongan ta' katèngghâl putra Dewa Mabuk. Anèka asareng jhughân putra Desa Masaran. Ka'dinto. Saudara Iksam jhughân akarjâ tangghâl 8 bulân 10 atas nama putra Desa Masaran, ghi. Ruslan ngambâ tamoy, ghânèka. Heeh, Pak kalèbun Palongan jhughân padâ bâdâ. Heeh. Ghânèka bâdâ. Jârèya Pak Kalèbun Matraji apa bâ'ân ka Pak Kalèbun? La, dina. Jârèya Pak Kalèbun Matraji, Palongan, padâ bâdâ. Putra. Tangghâl 8 bulân 10. Desa Masaran. 10. Pak Marto. Putra Dewa Mabuk. Bilâ Isya nèko Pak Lina andi' niyat mandhâr dhâka'an. Karjana Iksam tangghâl 8 bulân 10. Wa' èsaksè bân Pak Kalèbun Majra Jini. Kalèbun Palongan, Monjo. Abit ta' long polo. Arang. Tadâ' padâ. Nèko Ka' Yudi, polong bân bulâ, putra Dewa Mabu, rowa Ka' Sumarto, sakalangkong pangèstona. Adhu, ngèrèng, Pak Kalèbun Matraji. Pak Kalèbun Palongan ngèrèng ongghâ'â. Putra Palongan tapè polè putra Dewa Mabu. Rowa padâ. Putra Desa Masaran. Makri jhâ' noro'. Rowa, Makri. Rowa Pak Kalèbun Titi. Oke. Padâ apolong. Abit ta' atemmo, kerrong sè tadâ' padâ. Kendhel kerrong, Ka' Yudi tadâ' padâ. Arang, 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 areng. Maddhâ bâli, ghânèka ka attas panggung. Adhu, maddhâ ajhâlâna Putra Dewa Mabu. Arang, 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 arang. Ramayana, rowa sotengnga. Wa' Ramayana putri kembar dungan èsona. Bân Bunga Family dhâddhi sèttong-sèttong. Duse Polja. Oke, kopi bâdâ. Rija bâdâ. Lah, jârèya Ruslan ngambâ tamoy tangghâl 8 bulân 10. Heeh, Iksam sè kerjâ'â. Desa Masaran. Putra Palongan ghânèka bâdâ Pak Kalèbun Matraji. Terros Pak Marto, Putra Dewa Mabu. Iyâ, Pak. Iyâ, Pak Kalèbun. Pak Kalèbun Irfan jhughân padâ bâdâ. Ongghâ nèko. Duh. Andai Tak Berpisah. Sih, Andai Tak Berpisah ca'na pas lèrèk ka Pak Kalèbun Irfan. Ella kana' iyâ. Jâ' ongghuwân ongghu buru pola. Pon nangarè orèng ghântheng bâ'en cètèya. Lah, iyâ, dah. Iyâ, iyâ, iyâ. Ta' kanca oma ta' tao, Bun. Oma, lah, oma ta' tao, Bun. Akal la ghânèka. Duh, maè ghâlâ'ân tadi, Kak. Pon nangalè Kalèbun ghântheng, Bun. Alèrèk bâbâ. Lah, iyâ, ta' parcajâ. Jârèya mon ta' parcajâ. Duh, aa. Jârèya mon ta' parcajâ. Lah, bârâmma? Kè ghânèka, Bun. Aku yang sendiri tanpa cinta, semenjak kau dan aku berpisah. Pak Kalèbun Matraji. Pak Irfan. Pak Irfan. Teramat sulit bagi diriku. Tak aku bahagia. Harto Harga bâdâ rèya jhughân padâ ngèrèng. Iksan jhughân Jakarta tangghâl 8 bulân 10. Putra Desa Masaran. Tali yang putus di tengah, apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara kita, Marè ka Kalèbun Tong, antar ka Kalèbun Tong. Lah, iyâ, iyâ. Ala ka Kalèbun, jâ' naon. Pak Kalèbun Matra, jiyâ karè sè tarè. Tentukan ku ubah karena sayangku padamu, kasih. Asik, asik. Walaupun ku coba mengalihkan rasa, dirimu takkan terganti. Rija Putra Bali goyang. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Pak Kalèbun. Goyang bareng bersama Ramayana Record. Yuk, terpaksa jhughân ngatorè selamat datang Saudara Matwi, sasarengan jhughân Longgu Laris. Terpaksa Longgu Laris. Jangan kau sangka aku bahagia, aku pun kini masih sendiri. Jalani sepi karena tak ingin mencari ganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Bunga Family. Tali yang putus di tengah, apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Demi waktu kan ku ubah, karena sayangku padamu, kasih. Walaupun Mak Mas Ari sè ngacèlèt, jârèya sè nyangkut mencuki. Dirimu takkan terganti. Ètal PE jârèya lawan Mak Rija. Pak Kalèbun Derpan. Asik. Pasti. Ruslan. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Mator sakalangkong, sakalangkong, Yus èngghâl toron, heeh, yuk. Sapa ya, Presti? Iyâ. Toron sè attas. Sè attas toron. Heeh. Vina, langsung laju. Rita. Ya, wah, teppa' jârèya bân ko' èko, bân ko' èko. Nomer 2, kong-langkong, ghi. Marè ta' marè, ta' katèngghâlân sumber urip. Asarengngan sabbhâr narèma, pancasona jhughân ta' katèngghâlân nèka. Dhilâ marè ta' marè calon karjâ. Jhughân kong-langkong ghi Yusra mènangka Heeh, mènangka ghi' ka'dinto Matahari Cempaka. Iyâ, jadi ya. Bân sè bârâ' polè. Satu, dua, tiga. Yu, asarengngan jhughân Mega Jaya, sareng jhughân sabbhâr narèma. Ta' katèngghâlan nèka bâdâ Har-Tohar ghi' mongghing bârâ', tantoèpon asarengngan Rang-rang Tèdung, Ser-Keseran. Rang-rang Tèdung ghânèka Mahfud sè akarjâ'â, Ser-Keseran bâdâ Fauzi. Jayus. Ayo, Lè'. Heeh. Ida, Titin, langsung laju ghânèka. Pancasona marè ta' marè tangghâl 1 ghâro' bulân 10. Karjâèpon saodhâr kudem, tang-bhâtang dâjâ tanto kalongghuwân. Yoyon ghânèka bâdâ. Yusra nèko, Yusra sè nang dângan dâggi' lo marèna. Èkaposang lantaran enga', Kang Mas. Abidda ta' along-polong sareng panjhennengngan, Kang Mas Sucipto. Èkakerrong panjhennengngan sareng tang kaulâ, Kang Mas. Panèka'an rajièpon Junandalem, Kang Mas. Cipaè Yoyon. Ser-keseran Rang-rang Tèdung Ama Agus. Mahfud sè akarjâ'â Har-Tohar Haryono. Apolonga, apolonga. Yoyon. Tangghâl 4 bulâna 8, Kang Mas Sucipto. Mega Jaya. Nangka sè sapaket arato'an. Èsaksè'è bân Rang-rang Tèdung, wa' ser-keseran. Napè polè Mega Jaya along-polong? Wa' bâdâ Mega Jaya. La, Putri. Napè nalèka polè wa' Pancasona. Bilâ Mega Jaya nèko polong bân bulâ, napè polè sabbhâr narèma. Ta' katèngghâlan marè ta' marè. Waduh. Rowa sabbhâr narèma. Matahari Cempaka, sumber urip padâ bâdâ. Dâddhi sèttong. Apolonga. Saèna kembali. Inur salam marè ta' marè, Saiful Pancasona. Wa' atromo marè akarjâ, saèna ghânèka sumber urip. Wa' Fauzi. Akarjâ. Mahfud jhughân jhâlân karjâ. Karjâ. Karèman èkaandi'â Agus. Karèna sè Yoyon kaandi'â Gangga. Asmita. Rèka Eni Sarkara èsto, saomorra ta' mencara Mahfud. Sè Mahfud bâdâ è dimma, Lè'? Ma' laju majâu ka bulâ, Mahfud. Karèna sè apolonga, ta' terro apèsa. Mega Jaya anèko ongghâ'â. Eman, karèna sè. Mahfud dimma, è? Wah, wah. Karèna sè, Bilâ Mahfud akarjâ. roko' bâdâ makopi. Artohar sè ètong tangghâl 28. Bilâ rèya apos bâli. Ipong sadu malem akarya jaman. Wah, wah, bâdâ. Oke. Nah. Nèka cahya lè', nèka ini sè akarya bulân 10. Tangghâl 9 ngatorè nonggu mèka cahya akarya. Rowa Cinor salam, marè ta' marè mèka sanjaya. Anèka pon padâ amolong, amolong. Bilâ Justra, ghânèka matahari campaka Justra. Kok Aryono, polong bân bulâ. Bilâ atemmo bulâ cèng jembhâr rèya. Mas Nito. Wa' Cirahè padâ bâdâ Japar. Tanto sabbhâr narèma Cirahè. Mon anèka carèk aghung. Carèk aghung serrang rantèna. Selamat melaksanakan. Tembakau. Mudah-mudahan jadi yang baik. Alakè la. Laila libet. Alakè Laila la, alakè Sudi. Jârèya Laila kaposang, Di. Dâremma, Di. Laila Sudi. Bakal Simon, Simon. Ini sama Laila. Di sebekal Laila bersama Sudi, Sudi. Rubel, kènè' ko' padâ bâdâ. Sè anti apes, ta' kèra nyorot. Akarjâ Rubel. Tangghâl 2 bulân 10. Yuk, Mega Jaya jhughân sakalangkong. Kènè' sè akarjhâ'â tangghâl 9 bulân 10 bersama Mega Jaya. Atorè selamat jalan. Ayang Agus. Haryono Hartohar. Atorè selamat jalan Mega Jaya. Saiful juga di Pancasona. Marè ta' marè jhughân mator sakalangkong. Iyâ. Mas Nida jhughân. Èpanangghâ pangarana Jumat Manis, ca'na si Asnida. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana, lebur paghulina, lebur sopan santunna, terro alamara, moghâ Yustra. Oh, Bu sè kènè', ya, Bu Presti. Epel-pel ya, Bu Presti. Yo, yo. Musik, musik. Iya, Cibai. Mahfud. Ramayana Rambang mulai ta' ro-nèro. Maktobe. Family makin asik. Hartokar, Hartohar jhughân Ipung. Sè akarjhâ'â tangghâl 28 bulân 9, bulân 9 taon 2025. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Wah, bersama atè bulâ cè' bhungana. Sabbhâr tarèma jhughân ta' katèngghâlan asarengan. Rida Putra Bali. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur Sumber Urip. Lebur sopan santunna. Terro apolonga. Moghâ ètarèma. Rama bân èbhuna. Pas nyadhiyâi kamarra. Haryono. Sakèng adhântè'a, panèn bhâko è sabâna. Syukron, syukron, syukron. Heeh. Mator sakalangkong wasbun. Kemon, heeh, bersama Arek Agus. Arek Agus. Tedung. Duh. Hartohar. Kemon, kemon. Sudah. Laila sè manis, kemon. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsem, atè bulâ cè' bhungana. Lebur paghulina, lebur sopan santunna. Terro alamara, moghâ ètarèma. Rama bân èbhuna, satuju saterrossa. Sakèng adhântè'a, panèn bhâko è sabâna. Ji, ji. Walah, itu dia. Laila. Maèna jengko. Asarengan. Asarengan Laila. Dâ' remma. Laila versi DJ. Bersama Terpaksa juga. Permintaan. jutaan. Heeh. Lu, lu, lu. Yuk. Ayo, sebelum apa, Cak Dun? Laila, sebelum Laila berpiji-piji, ya. Sapa mènta kalèbun ngodâ? Antos ghâllu, tangdhâng ghâllu dâri bâbâ, ghâbây di-budina. Tangdhâng, tangdhâng, Rasidi, heeh. Pak, iya, iya. Ta' bisa, ta' bisa Pel Ramlah kodhu mèna' jingko panangdhâng ghâllu. Sandet rangrang lo mampèpon. Yuk, Mat, weh. Iya, Mas. Rasidi nèko sinangdhângan. Pottra manto dâri Apel Biro. Katowana mèna' jiyâ. Terpaksa ma' kaca' padâ. Kaator ngèrèng kaator, ngèrèng kaator. Iyâ, Mas. Sandit rang-rang. Mon anu apa Apel anu Rasidi dengan nyamana. Kaèbân ta' endâ' apolong, tèngghu to èsto anna', to èsto anna'. Yo, Mas. Sanit-sanit rang-rang, Rasidi rowa sè nangtong, tanto rowa mèna' jiyâ. Nèka ta? Èkaèmanè molaè sampon, kabulâ terpakona èsto, terpakona èsto. Kobâsa tangdhâng cara ghânèka. Permintaan Laila sampai pegghâ' ghâruwa. Wa' Apel Ramlah ta' ghu-ongghuwân nè coba tangdhâng Rasidi. Heeh. Laila pre-PJ-PJ, wah. Dâ' remma Laila pre-PJ-PJ jârèya. Pola Laila DJ, DJ, bânnè PJ-PJ. Ta' nangko' Laila binèna Sudi, wah. Bânnè nyonyana Tika ghi. Arèya polana Laila pasanganna, yu. Apa, Lè'? PJ-PJ, ya? DJ. Aja nangko' PJ-PJ, ku. Bânnè PJ-PJ. Oh, iya. Apa ca'na jârèya? Laèng-laèng, laèng-laèng. Arowa. Gajah Mada, yuk, Laila. Gajah Mada terpaksa mèna' jingko, ghi. Jumat Manis dhâggi' kowa terakhir nèko ca'na Pel Ramlah. Toles. Toles nonton. Wasik ini. Toles nonton ta' dâpa' ka pa' kalè butir. Jumat Manis ca'na Bun, Pangèran Targatika, Bun. Iya, alè'na, Ka'. Goyang lagi bersama Ramayana Bunga Family. Makin asik. Laila, yo, Laila. DJ, yo. Dina dhâggi' nyèpperra ka pa' kalè butir pan ko'. Bettona ta' dhâddhi nilai sapperrana, èna' ko' laju. Thank you, Bun. Eka sangowan laju mungkin sih. Wah, nampa' kalèbun aèng tontong tangto lagi. Mas Tekana ghânèka, ghânèka lambâng. Aha. Oh, besar. Ghulâ ghânèka, oh. Akerjhât, Di, akerjhât, Di. Resti, kerjhât, ya, kerjhât, ya. Lah. Ramayana Record. Ramayana Sound System. Di Istana Kerpek Kerang. Agung. RT Wulan. Siar. Sè ta' marèpot jhughân di Sepora. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsa. Asik. Atè bulâ cè' bhungana, lebur bhâkulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsa, atè bulâ cè' bhungana. Mè' robbu, mè' bhujur. Mandhâr katempowan, Dewi, katempowan, Dewi. Cakèk. Mè' rempa, jhâring aspan sambi sè ngatowaè, Bobo. Duh, jârèya Suhdi kèya. Jhâ' Suhdi rolis jârèya. Amè' rempa. Duh, pètengngen kok. Pangèrakan odhong-odhong apa jârèya? Mon Laila lèbât, tabusan bulâ sè ngabâs. Esot, atè bulâ cè' bhungana. Lebur bhâkulina, lebur sopan santunna. Mabuk Bunga Family Jumat Manis. Tabusan bulâ sè ngabâs. Bilâ pon mèsa, atè bulâ sè ngabhujur aspan. Duh. Lebur bhâkulina, lebur sopan santunna. Lebur kaonjhânna. Terro apolonga, moghâ ètarèma. Rama bân èbhuna, satuju saterrossa. Setia Hati langsung ka panggung. Yudi, Mas Juki, Joker juga, Ki. Mas Juki, langsung, langsung, langsung. Yudi langsung, Sugi Joker langsung. Laila langsung PJ. Ya. Yuk, Setia Hati Joker juga langsung ka panggung. Saudara Mas Juki mènangka ketua, bengkel ketua tadi. Asarengan juga Sugi Joker Barokah bersama Yudi Jakarta. Tangghâl 8 bulân 9. Pengen bina tulis dâgghi' nih. Ya, betul. Betul. Ayo, lanjut. Sabuk dulu. Joker, gitu. Sik, sik, sok. Sayang, beribu-ribu sayang. Jhâm bâkto ampon ta' ghâdhini. Jhâm pokol 4.20 mennit. Pramila dhâri ghâpanèka, sakanca Bunga Family, Ramayana Sound System sè bhâdhi kembar, Ramayana Record sè rang-rang polè, Suhdi Rolis Batu Putih bersama Bunga Family sè kunang-kunang. Asarengan jhughân panggung sè putri kendhil. Ta' katèngghâlan jhughân Pelaminan Agung Erni Wulan. Sè ta' paè èbher sè mèyang. Sè ta' marèpot Pangèran Bâtes anyo'ona sapora sè sobung bâtes èpon. Bab holong tanto ta' kasamaran, kakorangan tor kalebbiyan, kakalèrowan, baik sè èsengaja maupun sè ta' èsengaja. Anyo'ona sapora sè sobung bâtes èpon. Kèrana bhâdhân kaulâ ta' mabilanjhâng lèbâr ator. Tor ator ècokobhâghi ghân ka'dinto saos. Èakhiri kalabân salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.